Philippines, fully digitalized, numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 55 minutos na nakaligad sa takna sininga alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Udto, Dri sa FM, Bombo Radio Iloilo, flagship station, sang the number 1 most trusted radio network kinakadram Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Miyerkules, Hulyo 31, tuiga 2024. Inisip kay hapon, imulagan ni mga kurman, Bombo Chama Blanco Hovera. Mga balita, tutukan ta sa aton sining pagpangalagad. Iloilo City Councilor Romel Duron, gintawag nga inagi ang ginhimo ni Iloilo City Councilor Sedfrey Cabaluna. Matapos nga wala aktuhan sining resolusyon niya nga ginapa-re-evaluate ang implementasyon sa Public Utility Vehicle Modernization Program. Ang City Council o ang konseho liwat na naman ang kinagwal. Sa iban pa nga mga balita, mga biyan, pictures nanday Mayor Jerry Treñas, Vice Mayor Ganson, kag Raisa Treñas Chu nang indulaan matapos gireklamo sang pila ka mga pumuluyo. Dugang pa nga mga balita, local government unit ginatagan sang pondo para sa pagbakal sa duwa ka mga idik sa kanahang racer nga napektuhan sa African Swine Fever. PRO6 nagakoordinar sa Philippine Charity Sweepstakes Office agud magpangdakop sa mga illegal nga nagapataya sa STL o small town lottery. Mga nagapeke sa driver's license, daog pang paghimo sa Land Transportation Office na tukiban sa National Bureau of Investigation. Kag sa ipabombo mo segment, konstruksyon sang dalan sa barangay Sinamay, sakop na inikuno sa barangay or sa banwa sa kalimudyan mo. Ay, do hindi yan mapuslano. Ano na konstruksyon pa na o kon turugban. Muni madalagkuhan mga balita, issues kay impormasyon na may sentro karon sa aton sininga pagpangalagad sa gihapon sa palatuntunan na Bombohanay sa Udto. Detalye sini balikan ta pagkatapos ang Bombo Network News. Sang imo sa lakyan bangod. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kuni simpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News, noontime edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon po ay Miyerkules, huling araw sa buwan ng Hulyo taong 2024. Sa ating mga headlines, utang ng gobyerno ng Pilipinas muling lumobo at nasa 15.48 trillion pesos nitong buwan ng Hunyo ayon sa Bureau of Treasury. Ang Pilipinas at China naman nagkasundong magpalitan ng impormasyon sa kasagsagan ng resupply missions sa Ayungin Shoal. Ayon yan sa Department of Foreign Affairs. Paano ka ng batas na permanente ng ipagbabawal ang Philippine offshore gaming operators at mga katulad nito sa ating bansa ay inihain na doon ng ipagbabawal ang Philippine offshore gaming operators at mga katulad nito sa ating bansa ay inihain na doon sa Senado kasunod na rin ang anunsyo ng Pangulong Marcos sa kanyang State of the Nation address na ibaban ang lahat ng klase ng Philippine offshore gaming operators sa bansa at yung mga apektadong manggagawa ay kanilang tutulungan.
Samantala, suspended Cebu City Mayor Mike Rama naman ibinunyag na naisipan umano ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na magbitiw bilang chairman ng Partido Demokratiko Pilipino. Wanted poster naman itong si Pastor Kibuloy. Nakakalat na dyan sa Davao City. At yan mga kabombo, meron tayong mga update mamaya. Balita naman mula sa ibayong dagat, Taiwan President nananawagan sa pagkakaisa ng mga bansa laban sa China. Samantala, breaking news naman, Hamas political leader na si Ismail Haniyeh napatay sa Iran. Sa ating Olympics update mga kabombo, Tokyo silver medalist Carlo Paalam sasabak na sa preliminary fight. Carlos Yulo naman tatangkaing ibulsa ang unang Olympic medal para sa Pilipinas ngayong Paris Olympics 2024. At live nationwide via satellite. Dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Muling lumobo ang pagkakautang ng gobyerno ng Pilipinas sa 15.48 trillion pesos. Yan ay sa pagtatapos ng buwan ng Hunyo ayon sa data mula sa Bureau of Treasury. Pangunahing dahilan ay ang pagtaas ng panloob at panlabas ng mga pagkakautang at sinabayan pa ng paghina ng halaga ng piso. Batay nga sa data ng Bureau of Treasury, tumaas ang kabuang obligasyon ng ating estado o ng bansa ng nasa 135.90 billion pesos. Yan ay para sa buwan ng Hunyo, mas mataas ng 0.9% mula naman noong Mayo. Kung ikukumpara mga kabombo sa nakalipas na taon, lumaki ito ng nasa 9.4% o katumbas yan ng 1.335 trillion pesos. Sa mga pagkakautang dito sa loob mismo ng ating bansa ay tumaas ito ng 1.2% o 10.57 trillion pesos noong buwan ng Hunyo. Bunsod na rin ang paglabas ng government securities na nagkakahalaga ng 129.9 billion pesos, habang ang outstanding external debt ay meron po tayong mas tumaas pa na record 0.1%. Ang inilobo nito, 4.91 trillion pesos ang katumbas para sa period ng Hunyo. Yan ay karagdagan pa sa 5.62 billion pesos. Bunsod naman ang net borrowings at revaluation ng dolyar at denominated debt. Pagka nagkakaroon kasi ng pagbabayad, kung humina ang piso, mas nadadagdagan ang bayarin ng ating bansa. At yan ay naapektuhan dahil naman sa ilang adjustment sa ibang currencies. Samantala, umabot na sa 360.8 million pesos ang halaga ng pinsalang iniwan ng malawakang pagbaha sa sektor ng pangisdaan sa bansa. Ayon sa Department of Agriculture Disaster Risk Reduction Management Operations Center, mula sa naturang halaga ay natukoy na apektado ang hanggang 3,344 na mga mangingisda sa bansa. Ilan sa mga nagtala ng pinsala ay mga palaisdaang umapaw, ang mga fish cage, aquaculture at mga gamit pangisda na naisama rin sa tubig baha at nasira. Ang mga ito ay naitala mula sa iba't ibang mga rehiyon katulad na lamang ng Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa at iba pang mga rehiyon sa Mindanao at Visayas. Tiniyak naman ng ahensya na nakahanda ang tulong na maaaring ipamahagi sa mga mangingisdang naapektuhan. Kabilang na dito ang libreng mga fingerlings, fishing gears at fishing paraphernalia sa pamamagitan po yan ng attached agency nito na Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Sa karagdagan pang balita, nilinaw ni Department of Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo na ang napagkasunduan sa pagitan ng Pilipinas at China ay ang palitan ng impormasyon at hindi ang paunang abiso o pagpapaalam muna ng Pilipinas sa kanilang bansa sa tuwing magsasagawa ng resupply at rotation mission dyan sa bahagi ng BRP Sierra Madre na nasa bahagi naman ng Ayungin Shoal sa West Philippine Sea. Yan ay sa layuning mapangasiwaan ang tensyon sa naturang bahagi ng karagatan. Ginawa nga ng kalihim ang naturang paglilinaw bilang pagkontra doon sa naunang naging pahayag ng Chinese Foreign Ministry na pumayag umano ang Pilipinas na ipaalam muna sa China ang mga aktibidad ng ating bansa sa naturang parte ng karagatan.
Muling binigyang diin ni Secretary Manalo na ginawa po nito sa isang press briefing matapos ang 2+2 ministerial dialogue kasama naman sina Philippine Defense Secretary Gilbert Teodoro Jr. at United States Department Secretary Antony Blinken at U.S. Defense Chief Lloyd Austin. Inihayag din ng Department of Foreign Affairs Chief na ipagpapatuloy ng ating bansa ang rotation and resupply mission sa BRP Sierra Madre bilang bahagi ng karapatan ng ating bansa na may soberanya sa bahagi ng West Philippine Sea. Sa parang opisyal na nagpapakita ang tagumpay na ito para sa resupply mission noon pong Hulyo 27 na committed sila na ipagpatuloy ang mga susunod pa na mission at syempre ay kakibat din ang pagtalima doon sa mga napagkasunduan ng China at yan ay dapat na sundin nila ang mga napag-usapan. Samantala, kuha tayo ng report mula dyan sa may Senado. Ang panukalang batas na permanente ng ipagbawal ang Philippine Offshore Gaming Operators o POGO sa bansa, inihain na yan sa Senado. Kaugnay niyan, may nagkalap na report si Bombo JC Galvez. Naghain si Senator Joel Villanueva ng panukalang batas upang permanenteng ipagbawal na ang Philippine Offshore Gaming Operators o POGO sa bansa. Kasunod na rin ito ng utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na iban ang lahat ng POGO sa Pilipinas. Ayon kay Villanueva, kailangan tiyakin na wala ng bakas ng POGO dito. Sa kanyang Senate Bill 2752, iuutos ang pagpapasara sa lahat ng POGO sa loob ng 30 araw kapag ito'y naisabatas na. Ang mga taga-gobyerno at ang mga nagpapatakbo ng POGO na hindi magsasara ay makukulong ng 12 taon hanggang 20 taon at pagmumultahin niya ng 100 milyong piso. May otoridad pa rin anya ang Bureau of Internal Revenue na kolektahin ang hindi nababayarang buwis ng POGO kahit nabawiin ng batas sa buwis. Inaatasan naman ang Department of Labor and Employment na gumawa ng plano at programa para sa mga manggagawang Pilipino na mawawalan ng trabaho kasunod ng pagsasara ng mga POGO. Sa panukala, ipababasura rin ang Republic Act 11590 na batas na nagtatakda ng pagbubuwis sa mga POGO upang wala nang magamit na batayan para sa patuloy na POGO operations. Nililinaw sa panukala na kahit magsara mga POGO, hahabulin pa rin ang buwis ng kanilang utang o dapat bayaran. Samantala, iginit din ni Senate President Francis Chis Escudero ng Republic Act 11590 ay nag-adjust lamang ng tax rates para sa mga POGO, ngunit ang kanilang pag-iral ay dahil sa mga lisensyang inisyu ng PAGCOR. Dead letter law na rin naman yun kung wala ng POGO. Wala na rin naman magbabayad at sisigilan ng BIR count na yan. Kung gusto mong i-permanent yung ban, dapat batas na nagbaban, dyan ang ipasa, hindi pag-repeal ng tax. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Oras natin sa buong kapulungan, 10 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Lumagda ang nasa 22 miyembro ng Mataas na Kapulungan ng Kongreso sa isang resolusyon na humihimok sa gobyerno na pansamantalang suspindihin ang pagpapatupad ng Public Transport Modernization Program na dating kilala bilang Public Utility Vehicle Modernization Program. Kabilang nga sa mga nagakda ng Senate Resolution number 1096 ay sina Senate President Francis Chis Escudero, Majority Leader Francis Tolentino at Minority Leader Coco Pimentel, pati na ang iba pang miyembro ng kapulungan at yan ay kanilang pinirmahan nitong nakalipas na araw at naisa publiko ngayon lamang. Tanging si Senator Risa Ontiveros, mga kabombo, ang hindi lumagda sa naturang resolusyon. Wala pa namang inilalabas na komento ang naturang mambabatas kung bakit hindi ito lumagda sa nasabing resolusyon. Matatandang noong 23 ng Hulyo sa Senate hearing ng Committee on Public Services na pinamumunuan ni Senator Tulfo ay napagalaman niya na hindi planado at minadali lamang ang modernization program ng ating bansa. Sa paghahain ng Senate Resolution 109 o 1096, binigyang diin ni Tulfo at ng kanyang mga kasamahan ang alalahanin ng mga apektadong driver, grupo ng union at yung transport cooperatives. Partikular na ang mga usapin tungkol sa consolidation at mga kooperatiba. Sinabi pa ng mga senador na ang
mga maliliit na stakeholders ang siyang pangunahing apektado, partikular na mga drivers na nananatiling unconsolidated, ang mawawalan ng hanap buhay at maraming iba pa. Ito ay sanhi umano ng kakulangan ng impormasyon na ibinibigay sa panig ng mga drivers at operators mula sa gobyerno, at yung mga apektadong partido ay dapat umano na well-informed, at yan ay lalo na't magiging pasanin nila ang pagpupondo dun sa kanilang bibilhin na mga unit. Sa huli ay iginit nga ng mga senador na dapat solusyonan at ayusin ng Department of Transportation ang mga usapin na ito, at ipinahayag na ang mga apektadong stakeholders, lalo na yung mga driver, ang dapat na ikonsidera. Para naman sa mga napilitan o nagboluntaryong mag-consolidate, malaya pa rin daw sila na dumaan sa kanilang mga karaniwang ruta habang nagpapatuloy pa rin ang pagrepaso ng Senado. Bombo International News. Nananawagan ng pagkakaisa si Taiwan President Lai Ching-te laban sa umano'y pagiging banta ng China. Ginawa ni President Lai ang apela sa Inter-Parliamentary Alliance on China Summit na dinaluhan ng mga parliamentarian mula sa iba't ibang mga bansa, katulad na lamang ng Uruguay, Canada, Japan, United Kingdom at 19 na iba pang mga bansa. Isa sa mga pangunahing alalahanin ng grupo ay ang paraan ng pakikitungo ng China sa ibang mga bansa. Sa naging mensahe nga ni Taiwanese President Lai sa grupo ng mga mambabatas, binigyang diin nito na ang banta ng China sa anumang mga bansa ay nagiging banta rin sa buong mundo. Gagawin na niya ng Taiwan ang lahat upang pairali ng prinsipyo ng demokrasya at makikipagtulungan sa mga democratic partners nito. Kasabay niyan ay nagpasalamat din si President Lai sa mga bansang sumusuporta sa Taiwan sa kabila pa ng banta ng umano'y ipinupukol ng China sa Taiwan. Tiniyak naman ng bagong Taiwan leader na nakahanda ang kanyang administrasyon na makipagdialogo sa China upang maabot ang kapayapaan at stability sa pagitan ng dalawang bansa. Sila nga ay tinatawag ng China bilang isang dangerous separatist dahil na rin sa kanyang panindigan sa sariling soberanya at otoridad ng Taiwan, bagay na ikinagagalit naman ng mainland China. Ilang araw matapos siyang manalo bilang Pangulo, agad nagsagawa ang China ng war games sa palibot yan ng Taiwan at nagpadala pa ng mga fighter jets at naval vessel bilang punishment umano sa paninindigan ng bagong presidente ng Taiwan. Buong mundo nakatutok sa Paris 2024 Olympics. Huwag magpahuli sa pambihirang paligsahan. Banggaan ng lakas, bilis at talino ng pinakamagaling na atleta sa buong mundo. Ihahatid yan live and direct mula sa Bombo Reporters sa Paris, France. Nagbabalita mula sa Paris, France. Journaliste di Bumbu. Nag-uulat. Makakakuha na naman kaya ang Pilipinas ng gold medal. Ang Bombo Radio Philippines maghahatid sa inyo ng isa pang makasaysayang sandali. The Paris 2024 Olympics, July 26 to August 11. Go for gold, Pilipinas! Basta Radio Bombo. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, maya-maya meron tayo muling pag-uulat mula sa ating Bombo International News Correspondent dyan sa Paris, France. Isa lamang ho siya sa mahigit 50 na mga Bombo International News Correspondents natin na nagbibigay ng mga updates sa lahat ng himpilan ng Bombo Radio Philippines. Ibig sabihin, lahat po ng himpilan ng Bombo Radio at Star FM merong mga correspondents at ayan ay nakakalat doon sa iba't ibang lugar sa Paris, France para magbigay ng mga update kung ano yung mga kaganapan doon para sa ating mga inaantabayan ng mga laro, lalo na ng mga kupunan o kaya naman ay individual games ng ating po mga atleta. So mamaya mga kabombo, may mga update tayo mula dyan sa ating mga Bombo International News Correspondents. Samantala, muling
Team USA at South Sudan. Yan ay mangyari bukas sa ilalim ng preliminary elimination sa Paris Olympics 2024. Malalang nagkaharap na ang dalawa sa exhibition games bago pa man ang opisyal na pagsisimula ng Olympics, kung saan ay naging pahirapan para sa Team USA na ipanalong laban dahil na rin sa magandang depensa at opensa ng South Sudan. At ang naturang laban, mga kabombo, ay nagtapos sa 101-100 pabor sa Estados Unidos. 1 punto lamang, mga kabombo, gamit ang isang comeback layup ni NBA superstar LeBron James. Sa magiging laban naman ng dalawang kupunan bukas, muling masusubukan ng Team USA ang kanilang tibay laban sa South Sudan basketball team na unang pagkakataong sasabay dyan sa Olympics. Sa kasalukuyan ay hawak nga ng dalawang bansa ang malinis na record at may isa ng panalo. Nakuha nga ng USA ang naturang panalo laban sa Serbia na pinamunuan naman ni Nikola Jokic, habang ang ibinulsa ng mga Sudanese ay ang panalo laban sa Puerto Ricans. Dahil nga sa kapwa malinis ang record, ang mananalo sa labang ito ay agad na abanse bilang top team dyan sa Group C. Sa kasalukuyan ay nananatiling healthy ang lahat ng mga players ng dalawang team sa kabila ng naunang mga laban. Gaganapin ang kanilang paghaharap uli dyan sa bahagi po ng Paris, at ito ay alas 3 ng madaling araw, oras naman dito sa Pilipinas. So tabayan na natin, mga kabombo, yung mga update hinggil dyan. Samantala, balik tayo sa mga balita dito sa Pilipinas. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang isang ceremonial turnover ng ikatlong Intergovernmental Relations Body progress report. Doon po yan sa Malacanang. Layunin nito na palakasin ang relasyon sa pagitan ng national government at ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Sa nasabing seremonya, tinanggap ni Pangulong Marcos ang progress report mula kina Department of Budget and Management Secretary Amena Pangandaman, co-chair ng naturang organisasyon, at Minister na si Muhagar Iqbal Ministry ng Basic, Higher and Technical Education at co-chair ng naturang lupon. Itinatag ang Bangsamoro Organization sa ilalim niya ng Section Article 6 ng Republic Act No. 11054 o mas kilala bilang Bangsamoro Organic Law. Pangunahing mandato po nito ay pangunahan ang pakikipag-ugnayan at resolbahin ang mga isyu sa pagitan ng national government at Bangsamoro government sa pamamagitan ng regular consultations at negosasyon para makamit ang parehong layunin. Ang natura ding lupon ang responsable sa pag-operate at pag-oversee ng iba pang intergovernmental relations mechanisms na nakasaad yan sa Bangsamoro Organic Law. Kaugnay niyan, narito ang naging bahagi nga ng talumpati ni Pangulong Bongbong Marcos. Here to celebrate what is a significant milestone in our collective journey towards the success of Bangsamoro region. This ceremonial turnover of the Third National Government Bangsamoro Government Intergovernmental Relations Body, or IGRB Progress Report, is a testament to our fruitful partnership and enduring commitment to peace and development. The operationalization of all 7 IGRB mechanisms is pivotal to the smooth implementation of the provisions and principles laid down in the Bangsamoro Organic Law. With the said bodies established, we now possess the necessary platforms to ensure greater collaboration, coordination, and cooperation between the national government and the Bangsamoro. Bagi po yan ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa mga karagdagan pa natin balita, nagbabala ang Department of Health sa masamang dulot sa katawan ng oil spill. Kasunod yan, mga kabombo, ng nangyaring paglubog ng motor tanker Terra Nova dyan sa Limay, Bataan. Ayon nga sa Department of Health, maraming epekto sa katawan ng oil spill kapag ito'y direktang tumama sa ating balat. Ilan sa mga negatibong epekto nito ay ang iritasyon sa mata,
pagtaas ng blood pressure at irregular na pagtibok ng puso, pananakit ng ulo, kawalan ng gana sa pagkain at kawalan ng konsentrasyon. Kapag nadapuan naman ng bagay na mayroong langis, ay magkakaroon ng iritasyon sa katawan, pagkasunog ng balat at iba pa. Maaari din magkaroon ng pamamalat ng ating sensitibong bahagi ng katawan at yung magkaroon ng dermatitis. Sakalin man na nakadama ng nasabing mga sintomas ay dapat na magpakonsulta sa mga manggagamot. Pinapayuhan din mga kabombo ng Department of Health ang mga lokal na pamahalaan ng Bataan na maglagay ng warning signs sa naturang bahagi ng karagatan na maiwasan dapat ang pagtungo ng mga tao sa naturang lugar. Want to know what makes Enhypen's performances so explosive? Dunkin' Choco Bang! Yeah! Explosive bawat bite kasi chocolate-coated na, Bavarian-filled pa. Explosive ang flavors kasi may 3 banging toppings na. Big Bang BTN, and Big Bang Nutty. Yeah! Kaya ang Enhypen, explosive ang bawat galaw. Nothing like Dunkin' Choco Bang! Dunkin', pasalubong ng bayan. Patuloy pa ng ating mga balita, ipinapaubaya na ng Department of Agriculture ang fishing ban declaration sa mga lokal na pamahalaan na nakakasaklaw sa mga lugar na maaring naapektuhan ng oil spill dalapuyan ng lumubog na MT Terranova doon sa Bataan. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Teo Laurel Jr., nasa kamay na ng mga lokal na pamahalaan ang pag-assess at pagtukoy kung kailangan na ang fishing ban. Gayunpaman, wala pa umanong pangangailangan upang ideklara ang malawakang fishing ban dahil sa naturang tumagas na langis. Ayon naman kay Bureau of Fisheries and Aquatic Resources spokesperson Nazario Briguera, mananatiling nakadeploy ang mga field personnel ng ahensya sa mga fish landing center upang mabantayan kung apektado ng oil spill ang mga nahuhuling isda doon. Pinapaalalahanan din ng opisyal ang publiko na iwasan na ang pagbili at pagkain ng mga isda kung makikitaan ang mga ito ng sinyales na mayroong tagas ng langis o kung makikitang kontaminado ng oil spill. Samantala, kung hindi naman po maagapan ng tumatagas na langis mula sa MT Terranova, maaaring maapektuhan ang ilang mga lugar sa Central Luzon at Mimaropa, maging sa may Marinduque o kasaklaw po yan ng Marinduque, Romblon at Palawan. Maari umanong umabot pa sa 351 million pesos ang halaga naman ng pinsala sa pangisdaan, habang aabot naman sa 46,000 na mga mangingisda ang maapektuhan. Ayon pa sa BIFAR official, nakabantay rin ang mga local offices nito sa kalagayan rin ng mga kababayan nating mangingisda sa mga lugar na maaring abutin ng tumagas na langis. Abangan pa mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang mga karagdagan nating balita, lalo na yung tungkol sa Jeepney Modernization Program at marami pang mga usapin sa iba't ibang tinutugay nating mga development, mga kabombo, mga ka-Star Nation, at atin hong bibigyan ng mga karagdagang update ang iba pang mga development hinggil dyan. Maya-maya lamang. Oras natin sa buong kapuluan, 24 na minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Samantala sa iba pang balita, humingi na ng tawad si dating Presidential Spokesperson Harry Roque at nangako naman ng buong kooperasyon sa mga otoridad dito sa Pilipinas at maging sa China dahil hindi nila alam na pugante pala sa China ang naninirahan sa kanilang pinaupahang bahay sa may Tuba, Benguet. Matatandaan kasi na isang pugante pala ang isa sa Chinese national na naaresto sa ni-raid na isang bahay sa subdivision sa Tuba, Benguet na sinasabing bahagyang pagmamay-ari ni Roque. Ang naturang puganteng Chinese ay natukoy na si Son Liming, 37 anyos, at mayroon itong peking dokumento at nagpanggap na isang Cambodian national bilang si Con Muern. Ayon kay Senator Risa Ontiveros, base sa mga report, si Son Liming ay isa pong very high level na pugante sa China.
Samantala, tiniyak naman ni Roque sa mga otoridad ng Pilipinas at sa Embahada ng China na ang PH2 Corporation na nagmamay-ari sa ni-raid na bahay kung saan ay isa rin siya sa stockholder na hindi tinulungan daw o kinanlong ng korporasyon ang puganting Chinese sa anumang properties nito at pinawalang bisa na o winaksan na ng kumpanya ang kontrata ng nangungupahang babaeng Chinese na kasama ni Liming na si Wan Yu noong ngayong Hulyo po yan. Ipinaliwanag din ni Roque na hindi nila alam na mayroong lalaking kinakasama ang kanilang lessee na napag-alaman naman na sangkot sa massive fraud doon sa China. Anya nang pumasok ang korporasyon sa isang lease contract sa Chinese national na si Wan Yun noong Enero 15 ng kasalukuyang taon, sinabi nitong single siya na nakasaad naman sa kanyang pinakitang pasaporte at alien registration certificate. Muli namang binigyang diin ni Atty. Roque na hindi siya naglabi o naglakad ng license renewal ng ni-raid naman na Philippine Offshore Gaming Operator Hub na sinalakay na ito po ay pagmamay-ari o nasa ilalim po ng Lucky South 99 doon po yan sa may Porac sa lalawigan ng Pampanga. Samantala, bunsod naman ang pagsusumikap na may sulong ang malinis at mabuting pamamahala sa ikalawang pagkakataon ay malugod na nakatanggap ang pamahalaang panlalawigan ng Quezon ng unmodified opinion remarks mula po yan sa Commission on Audit para yan sa financial statements noong nakaraang taong 2023 sa pamumuno ng kanilang gobernador na si Dr. Helen Tan. Matatandaan na natanggap din ng nasabing lalawigan ang kapareho na pagkilala noong nakalipas na taon at yan naman ay para sa statement ng taong 2022. Sinabi nga ng Commission on Audit na malaking bagay ang nasabing audit opinion sapagkat ito ay naglalarawan ng tapat at maayos na pamamahala sa limitadong pondo na ginagamit naman ng pamahalang panlalawigan upang makapaghatid ng iba't ibang serbisyo. Ganito rin ay sabi ng Commission on Audit ay maging halimbawa nawa sa iba pang mga probinsya ang naturang ginagawa ng mga lalawigan na may malinis na record ukol naman sa pamamahala ng kanilang pondo. Samantala, kuha naman tayo ng report mula dyan sa Department of Agriculture. Tiniyak ang tulong ng ahensya para sa mga mangingisda naman na apektado ngayon ng oil spill. Samantala, naglaan din ang ahensya ng 350 million pesos na pondo para yan sa pagbili ng bakuna kontra yan sa African swine fever. Kaugnay niyan, may kabuuan pang detalye si Bombo Kelly Cordero. Tiniyak ng Department of Agriculture na may inihahanda na silang tulong para sa mga mangingisda na naapektuhan ng oil spill sa Bataan. Inatasan na ni Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel Jr. ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na magpadala na ng technical team para malaman kung ano ang maaaring maging hakbang o tulong na kinakailangan ng mga tinamaan ng oil spill. Ani Laurel, ilan sa mga kinukonsidera nila ay ang posibilidad na mamahagi ng fuel subsidy at posibleng livelihood na may aalok sa mga apektado mangingisda sa pamamagitan niya ng Quick Response Fund ng ahensya. Samantala, sa ibang balita naman, naglaan na rin ang DA ng nasa 350 million pesos para yan sa procurement ng vaccines kontra African swine fever. Ayon kay Laurel, target nila ang rollout ng bakuna sa ikatlong quarter ng taon. Ito ay matapos aprubahan ng Food and Drug Administration ang paggamit ng AVAC ASF live vaccine mula sa Vietnam para mapuksa na ang sakit na matagal ng problema sa swine industry sa bansa. Sa datos nito lamang July 26 nakapag-monitor ang Bureau of Animal Industry ng mga active cases ng ASF sa nasa 45 munisipalidad sa 18 lalawigan sa bansa. Sa ngayon, isinasapinal na ng BAI ang guidelines para sa rollout ng bakuna katuwang ang agricultural at veterinary stakeholders. Kasunod nito ay nagpaalala rin si Rosendo So, chairman ng Samahang Industriya ng Agrikultura, na pag-aralang mabuti kung saang lugar isasagawa ang trial ng vaccination para hindi matulad noong nakaraang taon na pumalpak at hindi organized. Yun ang pag-aralan mabuti kung paano natin gawin yung protocol ng trial dito sa ating bansa. Kung pwede yung Kamani Resore, isang congressman nagsabi gusto nila mag-trial, maka pwede
doon sa isang lugar nila, no? Doon natin i-concentrate yung trial para at least hindi ito mag-spread. Inaasahan ng sinag na magkakaroon din ng konsultasyon ng BAI sa kanila at sa ilang stakeholders. Kinakailangan din umano na masagot muna ang palpak na trial nung nakarang taon at kung ano na ang update sa investigasyon dito. Umaasang sa mga industriya ng agrikultura na magbibigay na ng maayos at klaradong protocol ngayon ang Bureau of Animal Industry. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Kinumpirma ngayong araw ng Palestinian militant group na Hamas ang pagkamatay ng kanilang leader na si Ismail Haniyeh matapos ang isang Zionist strike sa may Tiran, Iran. Ayon sa grupo, nasawi ito habang nasa kanyang headquarters sa kanya pong lugar. Napag-alaman na dumalo pa ito sa inaugurasyon ng bagong halal na Iranian president at nakipagpulong sa Supreme Leader ng Iran na si Seyed Al-Hussein Khamenei. Kabilang sa mga namatay ang isa sa kanyang bodyguards ayon sa Iran Islamic Revolutionary Guard Corps. Nagpaabot naman ng pakikiramay ang Iran sa pagkamatay ng nasabing Hamas leader. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, bago tayo umusad sa iba pang mga malalaking balita sa pagkakataong ito, ay makakaugnayan natin mula dyan sa bahagi ng Paris, France, ang ating isa sa mga Bombo International Correspondents, mga kabombo, mga ka-Star Nation. So, isa siya dun sa mahigit 50 na mga Bombo International News Correspondents natin. Ayan na siya. Si Bombo International News Correspondent Ricardo Dick Villanueva. Magandang araw po sa inyo at balita namin ay hindi na tuloy nitong nakalipas na araw yung mga aktibidad dyan sa St. River. Kumusta na po ngayon? Anong latest information na inyong nakalap sa paglilibot dyan sa Paris, France? Sa event po ng diyan sa may Parisen, tawag dito, diyan gaganapin yung yung swimming and swimming marathon at saka yung yung triathlon. So dapat ngayong araw na to Martes ang ang tawag dito igaganapin ang unang stage ng triathlon at saka swimming sa marathon swimming diyan sa Paris. And kaya lang ay pinagpaliban muna ng organizer dahil ito ay hindi pa ligtas para sa mga swimmer. Inihayag ng mga organizers ang pagpapaliban ng kompetisyon 3 oras bago ang pagsisimula dahil masyadong polluted na rin ang tubig ng Seine. Yan. Sa ngayon ipinagpaliban ng triathlon events bukas. Malalaman din po kung hindi pa rin talaga oobra itong Parisen, magkakaroon sila ng plan B. Una nang nabanggit noon nung bago magsimula ang Olympics, ang plan B nila is sa bayan ng Nice, diyan sa French Riviera sa south of France, 6 hours away from Paris, kung magti-train ng TGV, yung bullet train. So wala namang hindi naman nagpahayag ng yung mayor ng Nice na kung magkakaroon ng plan B is dyan gaganapin sa bayan ng Nice. Wala pa silang binibigay na talagang yung tamang event kung halimbawa man makakancel yung triathlon at yung marathon swimming dito po sa Paris ngayong Paris 2024 Olympics. Kabombo Dennis? Okay. Bombo Dick, kung bawal sa isang bahagi nitong Seine River, hindi ba uubra na may konsidera doon sa ibang parte? Halimbawa, kasi bago yung daloy, although tuloy-tuloy naman yung ilog, pero kung halimbawa, yung bago dumating doon sa populated area, pwede bang i-consider na doon gawin yung triathlon event? Kaya ba na ma-i-adjust yung venue, Bombo Dick? Kabombo Dennis,
Yung Sin River na yan is almost 6 kilometers yan. Yan yung binaybay ng mga ng mga athletes, mga delegasyon nung sa opening ceremony. Pero kasi ang sinasabi dito yung Parisen Yung Parisen ibig sabihin magkakadugtong na yan. Magkakadugtong na yan, and syempre nag-concentrate sila dito sa Alexandria the third bridge, yung pinakamahal ayon sa pinakamahal na bridge ng mga natulay diyan dito sa Paris kasi maraming tulay yan na dinadaanan ng mga sasakyan. So diyan talaga nila inilagay kung saan gaganapin dahil yan is isa sa napakagandang bridge na yan So kung halimbawa man sasabihin nila sabihin natin na pwedeng ganapin doon sa medyo malayo, hindi pa rin ligtas dahil magkakadugtong yan Kabombo Dennis, dahil kapag sinabing Parisen talagang pangkalahatan na yan Pero sabi nga yung mga nababasa natin at yung mga nakikita na nababasa natin sa social media na may amoy daw, mayroong ganon, hindi naman at talagang napakalinis kung titignan mo Kabombo Dennis, kung sasakay ka ng ferry boat, kasi dinadaanan ng ferry boat yan naiikutin ninyo lahat ng landmark. So, napakaganda at wala ka namang maaamoy na kasi minsan 'di ba kapag halimbawa talagang polluted talaga yung tubig na may mga burak yan, talagang maaamoy mo pero wala namang nakikita o naaamoy kapag nandoon ka sa labas o nasa gilid ka. So syempre siguro yung mga ibang mga naglalabas sa social media at sa mga sa mga vloggers kung minsan is nagiging exaggerated na lang, pero sa ngayon is kung titignan mo yung yung Seine ng Paris talagang malinis siya. Malinis, talaga wala kang makikitang lulutang-lutang ng mga bagay na makakapuna sa mga tao na marumi ganon. Wala Kabombo Dennis, at napakaganda ng Parisen kung titignan natin yan kung makikita mo yan dahil minsan diyan tayo pag yung gusto natin magpahinga sa tabi ng Seine na yan is may mga upuan dyan na pwede ka mag-relax, at yung iba naman nagtatampisaw dyan. Hindi ba't kailan lang yun bago ganapin niyang Olympics lumangoy dyan yung mayor ng Paris na si Anne Hidalgo, kaya sinabi nila na pwede na, ligtas na kasi pinakita mismo ng mayor ng Paris na yan ay ligtas sa sa bakterya o yung mga delikado para sa mga sa atleta na lalangoy diyan sa ilog na yan, Kabombo Dennis? Pasintabi na lamang doon sa mga nagtatanghalian sapagkat medyo sensitibo pala itong issue tungkol dyan sa hindi natuloy na laro. Akala namin hindi lang talaga natuloy for some other considerations, pero ito pala may kinalaman doon sa mataas na level ng yung tinatawag nating E. coli o yung high level ng coliform bacteria at iba pang mga bakterya dyan sa naturang ilog. Okay, eto lang, Bombo Dick, sa tingin po ninyo, ay sadya kaya na may nagsasabotahe ba dito sa Seine River para hindi matuloy yung ilang malalaking laro? Lalo't ito ay Paris Olympics, may mga iba't ibang interes yung ilang grupo na ayaw at tutol talaga dyan sa pagdaraos ng aktibidad dyan mismo sa area na yan, Bombo Dick. 3 years ago or 2 years ago, bago talaga itong Paris Olympics, nilinisan na yung nilinisan na yung Seine na yan. Makikita mo yung mga natanggal diyan, yung mga may mga nagtatapon ng mga bisikleta, may nagtatapon ng mga minsan yung mga motor o mga scooter, yung mga rented scooter, at yung mga kung anong mga bagay pa na pwedeng itapon, at yung mga buti ng champagne. Nilinis nila yan at nagkaroon pa nga ng dredging dyan na para gusto nilang palalimin, kasi sabi nga nila kapag tumataas ang tubig, tumataas din daw yung yung bacteria, level ng pollution ng bacteria So ang ginawa diyan, talagang ginastusan talaga na napakalaking pera niyan para linisan. Sabi nga nung isang organizer na si Istangi, sabi niya ang ginagawa yan ginagawa ng mga organizer, 2 times a day nila kinokontrol yan, tinitignan nila kung ano yung level ng ng bacteria, at hindi sila nagpabaya. Talagang hindi lang talaga maiiwasan kuminsan kapag
nagkakaroon ng mataas na temperatura o yung mataas ang yung temperatura. Kung minsan sasabihin nila 36 to 37, tumataas din ang pollution ng level ng pollution diyan sa tubig na yan, sa ilog na yan. Okay, sige. Bombo Dick, kami patuloy na makikipag-ugnayan sa inyo dyan para sa mga additional information sa kabatiran ng ating mga taga-subaybay. At least unti-unti na i-describe natin, na isasalarawan natin kahit na nanonood lamang sila sa ating Facebook Live program, parang nandyan na rin kami. So, maraming salamat, Bombo Dick Villanueva, mula dyan sa bahagi ng Paris, France. From your end, Bombo Dick. Mula rito sa Paris, France para sa Paris 2024 Olympics Update. Ito po ang inyong correspondent Bombo Dick Villanueva. Nag-uulat mula rito sa Paris, France para sa #1 and most trusted radio network in the Philippines, Basta Radio. Bombo! Yan, si Bombo Dick. At mga kabombo, naghatid niyan sa atin sa oras na 20 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Papatayin mga karagdagang report, kaugnay pa rin ng Paris Olympics, mga kabombo, mga ka-Star Nation. Itong kalaban pala ni Nesty Pitesio, sa Agosto 2 sila maghaharap. Pero naging sparring partner na pala niya ito at nakaharap na rin sa ilang pagkakataon. So alamin natin ang update mula sa Bombo Radio Bacolod. Nananatiling buhay ang pag-asa ng Pinay boxer na si Nesty Pitesio na makuha ang gold medal sa 2024 Paris Olympics matapos nitong talunin si Jasmine Lamboria ng India via unanimous decision sa round of 32 sa women's 57 kilograms class kaninang madaling araw. Si Pitesio ang pangalawang miyembro ng Filipina boxing team na nag-advance sa round of 16 sunod kay Ira Villegas nitong Lunes ng madaling araw. Si Pitesio na silver medalist sa Tokyo Games noong 2020 ay nanalo sa 5 scorecards ng judges dahil sa performance nito laban kay Lamboria, 22 anyos, na mas bata naman sa kanya ng 10 taon. Kahit advantage ang height ni Lamboria na 5'9", naging mabagal ang kilos nito kung ikumpara sa 32 anyos na Filipina, kaya't pumabor kay Pitesio ang panel. Sa panayam ng Bombo Radio Bacolod kay Coach Reynaldo Galido, head coach ng Philippine Women's Boxing Team, nakasparing na nila si Lamboria sa training camp sa Germany bago ang Paris 2024, kaya't kanilang napag-aralan ng mga teknik at style nito, lalo na't mas mataas ito kay Pitesio. Sa Agosto 2, sasabak ang Pinay boxer sa round of 16 laban kay Amina Zidani ng France. Ayon kay Coach Galido, ilang beses nang humarap sina Pitesio at Zidani sa sparring session sa Bulgaria at Thailand. Ngunit dahil home crowd at marami anyang supporters, hindi sila magpapabaya sa bawat round sa Biyernes. Sa halip ay kanila itong hahandaan ng maayos. Ayon sa coach na tubong Bago City, Negros Occidental, maraming mga Pinoy ang nagsuporta kay Pitesio kaninang madaling araw sa North Paris Arena. Aminado naman si Coach Galido na inspired sa ngayon si Pitesio na makuha ang gold medal sa Paris Olympics. Talagang inspired siya sa laro niya, lalong kagabi. Actually, yung kalaban niya nag-sparring na rin namin yan dun sa Germany. Kami nag-training camp kami sa Germany. Kaya napakalaking bagay na nag-spar namin siya. At least nakita namin ang style niya at napag-aralan namin kung anong gagawin namin dahil matangkad siya masyado. Nagawa namin ng paraan. 3 araw namin pinag-aralan yan. Gina-review namin ang lahat ng mga sparring namin sa kanya. Yun. Mula rito sa lalawigan ng Negros Occidental para sa Bombo Network News, ito si Bombo Zaldiforo II para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sa karagdagan pa natin balita, tatangkay naman ang Pinoy gymnast na si Carlos Yulo na maibulsa ang pinakaunang medalya para sa Pilipinas ngayong araw po yan sa pagsabak sa Men's Artistic All-Around Final. At nakatakda ang naturang laban ni Yulo mamayang alas 11:30 ng gabi, oras yan dito sa Pilipinas sa Bercy Arena.
Makakalaban ng batikang Pinoy gymnast ang 23 na iba pang mga magagaling din na gymnast mula yan sa iba't ibang mga bansa katulad ng mga kinaton mula sa China, Japan, Great Britain, Estados Unidos, Ukraine, Kazakhstan at the Netherlands at maraming iba pa. Si Yulo mga kabombo ay isa sa mga paboritong manalo para sa medal round at yan ay kaugnay pa rin ng kanyang sinalihang event sa ilalim ng gymnastics. Batay nga sa naunang prediksyon ng mga international gymnast media, si Yulo ay maaaring manalo ng gintong medalya sa floor exercise na siya namang paboritong laro ng Pinoy gymnast. Maaari din itong manalo si Yulo ng silver medal para sa vault exercise. Batay pa rin sa prediksyon ng naturang mga grupo at nauna ng umusad sa final si Yulo kasama ang 23 iba pang mga world-class gymnast matapos silang magpakita ng magandang performance sa preliminaries. Dito mga kabombo ay nakasali ang 26 na iba pang mga gymnast o kabuang 50 na mga atleta. Samantala, kuha tayo ng mga balita mula naman sa lalawigan na si suspended Cebu City Mayor Mike Rama ibinunyag na naisipan umano ni dating Pangulong Duterte na magbitiw bilang chairman ng Partido Demokratiko Pilipino. Kaugnay niyan, may pag-uulat ng Star FM Cebu. Ibinunyag ni suspended Cebu City Mayor Mike Rama na magbibitiw na sana sa pwesto bilang chairman ng Partido Demokratiko Pilipino si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ito ang naging sagot ni Rama nang tanungin kung ano na ang estado ng partido bilang naging interim president ng PDP at kasalukuyang vice president for the Visayas. Sinabi pa ni Rama na naisipan umano ito ng dating Pangulo upang mag-focus na lamang sa kanyang advokasya na walang sinuman ang dapat maglapastangan sa konstitusyon. Pagbabahagi pa nito na pinuyuhan pa umano niya si Duterte na manatili lang at ibibigay umano nila ang kanilang pagsuporta. Anya malinaw pa umanong susuportahan niya ito kung ang isyu ay laban sa People's Initiative dahil lagi naman umano siyang para sa Constitutional Convention. Pagbabahagi pa ng suspendidong opisyal na nang makausap nito noong nakalipas na araw si dating Pangulong Duterte, nagkaroon sila ng talakayan ng ilang mga bagay. Inanunsyo din ni Rama na nakatakda silang magkaroon ng assembly, ngunit inaalam pa nila kung saan nila ito gaganapin. What we were discussing was about, and we are aligned with the former president, that nobody should be tinkering the Constitution as easy as it has been. He was about to resign as chairman of PDP Laban so that he will focus on his advocacy that nobody should desecrate the Constitution. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Amber nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Ito naman mga kabombo, wanted poster nitong si Kibuloy nakakalat na raw dyan sa buong syudad ng Davao. Alamin natin ang update mula sa Bombo Radio Davao. Inamin ng Regional Director ng Police Regional Office 11 ang mandato na maglagay ng mga wanted posters ni Pastor Apollo Kibuloy at iba pa nitong mga kasamahan sa iba't ibang lugar sa lungsod ng Davao. Ito ay matapos mapansin ng ilang residente ang mga wanted poster na nakalagay sa labas ng mga police station at iba pang lugar dito sa lungsod. Isiniwalat ni Police Brigadier General Nicolas Torre III na ipinag-utos niya ang pamamahagi ng 200 kopya ng wanted posters ni Kibuloy bilang tulong sa isinasagawang investigasyon at paghahanap ng mga otoridad. Nilinaw pa ng opisyal na hindi na bago ang kanyang hakbang dahil nauna nang nag-anunsyo ang DILG ng 10 million pesos reward money sa paghahanap sa pastor at 1 million pesos din para sa pagbibigay ng impormasyon sa kanyang mga kasamahan dahil naayon lamang ito sa batas. Dagdag pa ng opisyal, makakatulong ang pamamahagi ng mga poster hindi lamang sa Davao kundi maging sa buong Pilipinas dahil may kapasidad ang pastor at 4 pa nitong mga kasamahan na makalabas ng bansa. Matatandaan na dati nang ibinunyag ni Torre na hindi nito tinutukan ang pag-aresto kay Kibuloy dahil mas tinutukan nito ngayon ang pagbuo ng 3-minute response na higit na nakakatulong sa mga nangangailangan. Actually, hindi lang yan sa mga stations. I ordered it that it be ipakalat natin kasi may warrant and we want the information of the people just like what somebody gave the information that was given to us that led to the arrest of Canada. Again, I will reiterate na may 10 million reward ang na-in-announce ang DILG
from private citizens para sa pagka-aresto ni Mr. Kibuloy. And elsewhere in the Philippines, pinapopost ko na rin sa aming website so that it will be worldwide. Kasi these people has the capability to run away from the Philippine laws na pwede mag-abroad sa ibang mga lugar kung gustuhin nila because they have the money and the means to do it. And that's my order, even without the call of the order of the national headquarters. I think it is imperative panas. Pati naman sa ibang mga pati naman sa ibang mga wanted posters. At yan ang ulat mula sa himpilan ng Bombo Radyo Davao para sa Bombo Network News. Bombo Janessa Felix para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo. Bombo! Samantala, si Iloilo City Mayor Jerry Treñas naman nakipag-ugnayan na sa NBI at PNP. Hinggil yan sa paglipa na umano ng mga Chinese nationals na nasa likod ng mga iligal na aktibidad sa naturang lungsod. Kaugnay niyan, tinutukan po yan ng Bombo Radio Iloilo. Nakipag-ugnayan na si Iloilo City Mayor Jerry Treñas sa National Bureau of Investigation at Philippine National Police upang tutukan na umano'y Chinese nationals na sangkot sa illegal activities sa lungsod. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Treñas, sinabi nito na hindi pa niya masasabi kung ano ang illegal na aktibidad na isinasagawa umano ng mga Chinese nationals. Ayon kay Treñas, nag-iingat ito na magbigay ng detalye upang hindi umano makatakas o makapagtago ang mga Chinese nationals. Sinabi ng alkalde na kung mayroong mga illegal na aktibidad, kailangan na hulihin kaagad ang mga nasa likod nito. Sakaling may mahuli, hindi umano magdadalawang isip ang alkalde na ipa-deport ang mga ito. Ang aton nga police through Colonel Kim is already talking to them, and we do not want to telegraph our actions. Basta we are already preparing something. Like ako, if there is really something illegal that is being done, it is incumbent upon the NBI to catch these people, arrest them. Si Iloilo City Mayor Jerry Treñas para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Christian Hetchanova Lusada para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, doon naman sa Hilagan Luzon, mga kabombo, may dalawang mangingisda na nag-turnover ng napulot nilang milyong halaga ng droga dyan sa dalampasigan ng Cagayan ay binigyan ng parangal ng mga otoridad. Alamin natin ang update ng Bombo Radio Kawayan. Pinarangalan at binigyan ng pabuya ang dalawang mangingisda na nakapulot ng milyong-milyong halaga ng shabu sa dalampasigan ng Barangay Masirit, Sanchez, Mira, Cagayan. Ito ay matapos nilang ipasakamay sa pulisya ang 1.82 kilograms ng shabu na nakabalot sa plastic na may Chinese character at tinatayang nagkakahalaga ng mahigit 6.8 million pesos. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Kawayan kay Police Major George Jacob, ang hepe ng Sanchez Mira Police Station, sinabi niya na mismong ang alkalde ng Sanchez Mira ang nag-abot ng pabuyang cash assistance sa dalawang mangingisda dahil sa kanilang pagmamagandang loob. Nang dahil dito ay paiigtingin nila ang koordinasyon ng mga kapulisan at barangay officials sa mga mamamayan ng naturang bayan para mabantayan nila ng maigi ang mga nangyayari sa bawat barangay. Sa ngayon ay nasa kustodiya na ng Regional Forensic Unit 2 ang mga shabu para sa disposal. Ayon naman kay Police Major Jacob, malaki ang posibilidad na ang naturang shabu ay kasama ng mga na-recover kamakailan sa baybayin ng Ilocos Norte at Batanes dahil magkapareho umano ang balot nito maging ang Chinese markings na naka-imprinta dito. Yung mismong barangay PSB doon sa barangay nun, siya yung tinumbungan agad ng kwan, tinawagan agad nung nag-surrender. Tinawa ko example yun sa lahat ng mga PSBs ng Sanchez Mira na dapat tutukan. Kaya nga minomonitor ko sila bawat galaw nila. At yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. Para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!
Samantalang tanggapan ng Department of Education sa Region 7 nakapagtala na ng 1.7 milyong mag-aaral na nakapag-enroll. Umaasa naman na maabot pa rin ang nasa 2 milyon na target. Kaugnay niyan, may report ang Bombo Radio Cebu. Patuloy pa ring hinihikayat ng Department of Education Central Visayas ang mga magulang na i-enroll ang kanilang mga anak na hindi pa naka-enroll para sa school year 2024 to 2025 sa lalong madaling panahon. Ito ay dahil umaasa ang Department of Education Central Visayas na madagdagan ang enrollment ng 1.7 milyon na mga mag-aaral at umaasa na maaabot ang target ngayong taon na ito kung saan 2 milyong mag-aaral ang maitatala. Sa panayam ng Bombo Radio Cebu kay DepEd 7 Regional Director Celestiano Jimenez, ayon sa datos ng DepEd 7, nasa 1.7 milyong estudyante ang naka-enroll sa Central Visayas ngayong taon sa klase na ito na nagsimula noong Lunes, Hulyo 29. Gayon pa man sinabi ni Jimenez na ang layunin ng DepEd 7 ngayong taong ito ay 2 milyong mag-aaral. Dagdag paan niya na marami pa rin ang mga magulang at guardian na hindi nakapag-enroll sa kanilang mga anak sa panahon ng enrollment. Bilang karagdagan, ang mga mag-aaral ay maaari pa rin mag-enroll sa paaralan hanggat pumapasok sila sa 80% ng kabuuang kinakailangang araw ng paaralan. Latest data target no nga 2 million. Most of our parents and guardians will usually enroll their children on the day of classes. Possibly the usual no the culture. I'm hoping na will also help us disseminate this. If it will not happen this school year, I hope that next school year we can educate already our parents and guardians. Ating napakinggan si DepEd 7 Regional Director Dr. Celestiano Jimenez. Mula rito sa lungsod Luigan ng Cebu, Bombo John Nakanyati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Samantala, ang first ever na Miss Pearl of Orient Philippines kinoronahan sa naganap na inaugural Coronations Night sa Pasig City. Kaugnay niyan, may chika pang Star FM Manila. Kinoronahan ang kauna-unahang Miss Pearl of the Orient Philippines sa naganap na inaugural Coronation Night sa Pasig City. Inuwi ng 22-year-old Pampanga beauty queen na si Christian Pauline Alere ang corona. Si Christian ay kasalukuyang nasa ika-4 na taon sa kolehiyo na may kursong Bachelor of Physical Education. Sa 14 na mga kandidata mula sa iba't ibang probinsya ay nagningning si Christian. Sa question and answer round ng pageant, natanong ang pambato ng Pampanga City patungkol sa konsepto ng bayanihan sa ating bansa. Narito ang bahagi ng kanyang naging sagot. I firmly believe that bayanihan is one of the iconic culture and values of Filipinas. And through bayanihan, it fosters compassion and empathy. And I believe we can promote this in this time of modern generation if we were able to work hand in hand as one Filipino. Because bayanihan, it is something that defines us identity as one Filipino. And I believe if we were able to have a collaborative effort to one another, we can make sure that no Filipinos will be left behind. Thank you and good evening. Bahagi ng naging winning answer ni Miss Pearl of the Orient Philippines 2024, Christian Pauline Alere. Samantala, sa exclusive interview ng Star of Manila sa owner at managing director ng Miss Pearl of the Orient Philippines na si Makoy Manlapaz, layon umano nila na maipagpatuloy ang purpose at tema na beauty meets culture. It's our advocacy where beauty meets culture. We are promoting Philippines to the rest of the world. So we know that Filipinos are world-class, as they say. I mean, when it comes to talents like singing, beauty pageants, even cooking, our cuisine, the Filipino hospitality and Filipinos being hardworking. Even if we only have 14 candidates this year, we are so glad that these are not just 14 candidates. There are 14 beautiful, you will see that, beautiful, intelligent, and they have the heart to promote the Philippine culture and of course to be part of our charity activities. Mula rito sa Pasig City, nag-uulat Star DJ Ivana Darna para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy lamang sa pagsubaybay sa ating mga palatuntunan ng Bombo Radio at Star FM. Matutunghayan sa pamamagitan ng ating Bombo Mobile App o Bombo Mobile Application. Meron din tayo sa YouTube channel ng Bombo Radio Philippines, TikTok at sa Facebook Live, yung ating Facebook Live programs ng mga himpilan ng Bombo Radio Philippines. Diyan sa mga Ilonggo speaking sa bahagi po ng Visayas, para po sa inyo, Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Rojas. Habang doon naman sa mga Cebuano speaking, nariyan ang Bombo Radio Cebu. Doon sa mga Aquianon, Bombo Radio Calibo at sa mga Waray, Bombo Radio Tacloban. Mga kabombo, bago po tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyo Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Naisod to sa gyapon, kapo ni mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon. Anong plastada sini karon gintawag nga inagi uno ni Councilor Romel Doron, si Councilor Sidfrey Cabaluna, matapos nga ti waya ginaktuhan atong resolusyon nga gin-refer sa iya nga komitiba ining pag-re-evaluate sa Public Utility Vehicle Modernization Program. Balik-balikan tanas dili madugay adri man sa aton sini nga pagpanglagad sa karon banwa. Kung manotisyaran ninyo sa naglikad sini may nadlaw, may mga tarpaulin. No? Si Mayor Jerry Treñas, Vice Mayor Ganson, kag si Miss or si Inday Raisa Treñas Chu. No? Bisan din ka lang magbalikin, makita mo ning ila siniyang laragway nga tatlo. No? Nagkalain-lain sini ara si Mayor, ara si Councilor Miguel, ara man si Vice Mayor Jeffrey, no, kag si Inday Raisa, ara man si Mayor Jerry. Pero dugulpiada lang pinang kakas kuno kag hindi na iya makitaan kay may mga nagareklamo kuno. Oh, nga reklamo aw ano plastada sini abi balontang balita with the Bombo Marisol Viñasol sa report, please come in. Nangindulaan diri subong Bombo Cham ining mga laragway o kun ining mga pictures nga naka-frame nanday Vice Mayor Ganzon, nanday Mayor Jerry Treñas, kagday Miss Raisa Chu Treñas, matapos diri Bombo Cham nga tigan reklamo sang pila diri ka mga pumuluyo ining ilang nga mga laragway nga nakatapik diri sa isa ka barangay hall, specifically sa sulod gid no sang barangay hall sang sining Lopez Haina diri sa distrito sang Haro, sa diin imbis nga picture abi nanday Mayor Jerry Treñas, day Vice Mayor Ganzon, kag expected si Congresswoman Jam Baronda, apang ang nabulos diri Bombo Cham amoning laragway ni Miss Raisa Treñas, sa diin nangin controversial ini no sa pila diri ka mga pumuluyo sang amuman nga bulutuan o kon sang sining barangay diri Bombo Cham, sa diin sang gina sang nagkadto kita diri nagsulod kita actually kadungan nato ng isa di ka barangay kagawad sang among barangay ang officer in charge sa subong adlaw kay
kay bangod ang ila sini nga punong barangay diri Bombotsam on leave o kun may ara nga importante nga ginkaduan kag ti ginapang-assign ng subong ang pila diri ka mga kagawad nga maga-take charge sa ila sini nga barangay hall pero sa bahin abi sa pagpagwa no sang pagpaathagman sa bahin sang rason nga abi nga ang picture nanday Mayor Jerry Treñas, day Vice Mayor Ganson kag day Miss Raisa Treñas ang makita dira sa pulungkuan gid mismo ni punong barangay Albert Santiago instead diri sa pictures no ni Congresswoman Jamjam Baronda pero no sang natigayon naton diri nga makadtuan Bombotsam wala na ining mga pictures nga ginareklamo sang mga pumuluyo kag ti sa nakuha man naton gani nga pila man ka mga feedback halin mismo sa kagawad sang amo nga barangay nga in charge sa subong adlaw do wala man ini nagpahatnugot abi nga magpa-interview pero may mga pila ini siya kaginsaysay nga siya mismo nakibot man gani kay actually dungan gid kami nagsulo diri sa barangay hall sang ginbuksan ini Bombotsam. So bali ang picture nga ginatumod ta ang sa barangay hall sa nga barangay Lopesayna ano ni sa norte kung sur Lopesayna ano ganine? Sa may Lopesayna sa may Haro Bombotsam. Lopesayna Haro lang. All right, ang ginatumod mo nga wala nang picture ginkakas ng 3 ka picture ni Mayor, picture ni Vice Mayor, kag picture ni Inday Raisa Treñas Chu. Yes, Bombotsam, amo nang mga naka-picture frames may ara gani kita diri sa Laragway nga ginpadalaman sang isa ka concerned citizen nga subong ti wala na no na timingan gid pagsulod namon sang isa diri ka mga kagawad man sang amo nga barangay pero ang ginsaysay niya diri Bombotsam nga sang una kuno may mga pictures man gid dira si Congressman Jam Baronda sanday mayor pero ang iya kuno ka ang Laragway ni Congressman Jam Baronda ang nakatapik sa bahin sang do matago nga parte may ara ikaw nga do kalaptan dira bala makita mo dira do may kalaptan nga metal part pakadto sa second floor dira nakabutang ang picture ni Congressman Jam Baronda nga tias pati man gani sa subong no Congresswoman Congresswoman, thank you gid Bombotsam ni Congresswoman Jam Baronda nga ti sa subong gani wala man kaupod sang pagkadula sang tong mga ginapang reklamo nga ining mga Laragway diri Bombotsam kag ti sa subong no wala pa gani sang patagman halin sa ila sini nga barangay officials kon mismo kay punong barangay Albert Santiago natuhoy iya diri Bombotsam kay ti sa pila dito ka mga nakuha man naton nga information ang rason kun nga ako nun natapik ang inang mga Laragway dira sa may sa diin na situate no ang reklamo diri kay bangod man sa pagpakita man sang appreciation diri kay Miss Raisa Chu nga isa kuno sa mga nagabulig abi sa pila dira ka mga programa sa ila diri nga barangay Bombotsam kag ti sang natigayon naton nga may pila man kita diri ka mga napamangkot actually nga mga pumuluyo sang amo nga barangay nahanungod abi sa ila reaksyon kun ano abing ila pananawan sa amo ni bilang nga plastada nga may mga temprano patarpaulins mga pila ka mga Laragway in general mga politiko abi sa nagkalain-lain man nga mga establishment diri sa may bahin sa sulod sang Iloilo mismo sa ilang barangay hall o kung sa sulod sang ilang barangay hall natigayon naton diri nga ma-interview si alias Maring Bombotsam sa diin sa iya paglantaw do wala pa man kuno gapang question gani ini kag ginkakibot sini nga ado kadamo na gid sang mga tarpaulins o kung mga pila diri ka mga pictures nga may itsura sang mga politiko kag ti ginapamangkot sini kun bala valid ini o kung legal ang ginaobra sini nila bangod do wala pa man kuno sang campaign period kag ti sa bahin iya no sa piyak nga ti amo ni ang plastada nga naga pang topic na ang ining mga politiko sang ilang mga pictures sa iya yang opinion diri nga ti sa ila na kuno ini diretso Bombotsam kag ti sa subong sa bahin man sa mga pila niya kapag encounter abi sa sulod sang ilang barangay hall do wala pa man gid ini kanotisyar nga may mga amo na gali nga nagakatabo o kun may mga pictures na iya ni Miss Raisa Chu especially naka-frame gid dira sa sulod sang ilang barangay hall kay do kaangay nga do kisalang ini nagasulod kag mismo gani siya diri nagambal nga do kaangay nga permi lang kuno sirado ang among barangay hall sa dugang bala nga pahayag aton ipabati ang kabahin no sang pahayag o kon sang kabahin sang aton nangin interview kay alias Maring nga against na magbutang picture sa bungaw sa imo pagkabalo or imo paglantaw sa imo lang paglantaw way pa man ang tion nga i-open gid ang tanan ba ko abi halimbawa hindi ba lang may time gid nga amo na ni pagpadakot mo ka tanan nga mga election campaign na what I mean anong imo paglantaw sini ila na iyang diretso
diretso na nila. Pero ano dapat para sa imo ang nagakadapat? Kang una may picture na dani kong jamaw. Ano na daw mga picture na nakapaskil sa barangay hall? Kasulod ko barangay hall. Daw, temprano pa siya yung nagpadagkat mo. Ilan na naiya siya. Pero ang mga sa barangay, okay ba? Ay makudag sunod. Kung ano ang rastada nila na kasulod ako niya siyang pag-meeting ka sa senior ka isa. Always close. Always close barangay. Nabatian diri Bombo Cham ang kabahin sang ato nang interview kay alias Maring. All right. Ini si Bombo Marisol Viñas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo. Salamat gid na Bombo Marisol Viñas sa imo sini iyang report. Suno sa mga punong barangay nga nangin kontrobersyal bangod sa pag-ilis sang laragway nga ginapaskil, ginapapilit sa ila sini nga barangay hall katulad sa nga previously sa distrito sa nga Molo, hambal niya to tingin tistingan niya malang kuno, no? Diri naman niya sa haro as of this time wala pa sa statement nga ginpagwa bangod nga ang punong barangay nila way diri may official travel kuno. Ang designated officer in charge hindi man nga pagwa sa nga statement kay hulaton na lang kuno si punong barangay, of which nga ginarispitar man sininaton. Now, sa pagpanumbalik liwat sa Bombo Radio team, Bombo Radio News team, wala na tong laragway. Hindi lang ni Inday Raisa, hindi lang ni Mayor, kunti lakip na diri ang laragway man ni Vice Mayor Jeffrey Ganson. Siguro parang why na lang sa istoryahan bla, kakson na lang ang tatlo sini ka mga laragway sa aton sini karon iya nga mga kabombo. Sa prangka nga istorya sa aton sini matag palamati kon ginaapresyar sang tagsak ka punong barangay abi ang effort ni Inday Raisa Treñas Chu, no? Nga nakabulig sa ila sini iya nga barangay dira kuno nga mga programa ang ginapatigayon. Ti siguro makambal kita nga may rason kag may kinamatarong ang sinuman nga barangay official nga magpaskil sa nga laragway ni Inday Raisa Treñas Chu sa ila sini nga barangay hall. Pero hindi iya nagakahulugan nga kakson nimo or dulaon nimo, no? Ang laragway man dira sang incumbent Lone District Representative, no? Nga si Congresswoman Jam Baronda. Kay kabalo ka mo banwa sa aton sini mga kabombo, siya karon ang nagapungko sini nga congresswoman, siya ang nagapungko bilang Lone District Representative. Sa aton sini nga mga kabombo. So, in reality, mayara gid sa iya sa nga kinamatarong, no? Nga sort of, hindi man sini nga sort of, sa ngalan balasang appreciation. Kay hindi man malipod kag manigar si Mayor Jerry Treñas, madamo sini ang iya sini nga proyekto kag programa para sa kayuhan sa mga pumuloy sa syudad sang Iloilo. Upod sa kay Vice Mayor Jeffrey Ganson. Siyempre, ang iya sini nga bata bilang executive assistant to the mayor, nagabulig sa iya sini nga amay. It so happen, now nga ti nakadiga na sila sang mas temprano pa nga mapapili sa iya kongresista. Hindi malipod ka manigar sa mga kabombo naton, no? Ngati kon sa proyekto kag binuligan, madamo man sang nahimo si Lone District Congresswoman Jam Baronda sa aton sini karon iya nga mga kabombo. So naintindihan nato ng mga punong barangay sa aton sini iya nga mga tagpalamati. Pero hindi lang kun tani maglabot sa punto nga daw ipamuka nyo gid bala nga grabe naging kamuya kasipsip. Hindi nyo man pagpamuka, no? Pagpakita sa taong pagkabastos nyo, no? Kung ang pagbutang sang laragway ni Inday Raisa Treñas Chu sa inyo sini nga barangay hall
sa aton sini mga kabumbo, iilis nyo abi sa laragway ni Congresswoman Jam Baronda. Hindi ina solidification sa inyo sini nga loyalty kay Mayor Treñas. No? It is a testament sang pagkabastos kag pagkasipsip nyo. Amo na yang ginapabutyag. Granting for the sake of discussion. Kung ginaprisar nyo ang mga programa, bulig ni Inday Raisa Treñas Chu, acting as an executive assistant, there will always be a place sa barangay hall nga ibalandra nyo man ng iya sini nga tsura. But to replace sa aton sini mga kabumbo, sang laragway ni Congresswoman kakson ang tsura sa kongresista, tido hindi naman ay insakto sa aton sini mga kabumbo. Hilabi pa nga sa isa ka barangay hall. Kaya ang barangay hall, why niya ginapanagiyahan sang barangay kapitan? Kumbaga pa, ang barangay kapitan dire iya sa aton sini nga mga kabumbo, bilang amay, siya ang naga-attender, caretaker sang propidad sang gobyerno. Hindi iya na iya kaugalingon or personal nga propidad. Tisa na siling naton sa aton sini matag palamati. Kung gusto nyo nga magpakita sang appreciation sa kay Inday Raisa Treñas Chu, pwede nyo gid mabutang ang iya sini iya nga laragway sa inyo sini nga barangay hall. Or sa bisan diin man dira nga bahin sang inyo sini nga barangay. Pero kung islan nyo ang laragway ni Congresswoman Jam sa laragway ni Inday Raisa Treñas Chu, sa liwat, hindi na iya solidification sa inyo sini nga loyalty. That is pure display sang pagkasipsip kag pagkabastos sang kung sino man nga maghimo sina sa aton sini nga mga kulturan. Hindi taman ma-deny ang fact nga madamo sang ginhimo sini iya nga kayuhan kag mga proyekto through the efforts of Inday Raisa Treñas Chu bilang executive assistant to the mayor. Tisa na siling ko na gani, kung apresyaro nyo pwede gid. Sa aton sini nga mga kabumbo. Pero kung islan nyo, binastos na naya kag nagapakita lang mga sip-sip ka mo sa aton sini nga mga kabumbo. Ako nagapati ako nga kung aral laragway sang alkalde, aral laragway sang iya sining anak, aral laragway sang vice mayor, aral man ang laragway sang lone district representative, the mayor would surely understand sa aton sini mga kabumbo. Kag ako nagapati ko nga hindi niya mando ni Mayor Jerry Treñas nga suguon yung mga kapitan. Why niya? Kahit hindi man amo sila iya ka maglabot sa puntong amo silang imon sa alkalde mo. Kahit tinabalaan sa alkalde ang reperkasyon sini. Imbis nga kayuhan, malain ning mabalik karon. So tama na sa mga punong barangay, mga ma'am kag mga sir, with all due respect sa inyo, tama na nga binastos kag pasipsip. Suliton ko sa mga ulihin na bati. Kung ginaprisar nyo ang mga proyekto, kay nagambal ang mga barangay kapitan, nga damo na nabulig si Inday Raisa Treñas Chu since ang pandemic, waay gid kontra tsimpo. Sa ngalan sang apresasyon, ibutang dira. Ang laragway ni Inday Raisa sa inyo siniiyang nga mga barangay hall, pangitay siya na sa espasyo. Pero hindi ninyo paghimuon nga islan nyo. Kaya with all due respect sa incumbent lone district representative, siya pa man ang aton sini nga kongresista mo. Di ba? Sa aton sini mga kabumbo. Granting for the sake of discussion karon, abi banwa amo sini matabo.
si Mayor mapari-elect. May kontra siya bikaron? No? May kontra siya isa katalpulano abikaron sa aton sinima kabombo. Ano ay ang hambalon or mangin reaksyon? No? Sa ordinaryo abing nga tawo nga wala man iya sang ginadampigan or mahambal naton, yara pa lang sa estado sa pagpili sa iya sini nga masuportaran nga kandidato. Ano marabi ka ng reaksyon sa isa iya kaordinaryo nga individual or citizen sang syudad sa Iloilo kung makita niya karon nga itupad mo imo iya sa laragway sang vice mayor, sang kongresista, ang nagapapili palang iya nga makontra sa Mayor Jerry Triñas. Oh? Sa imaswid mangin estado karon abi ko ng isla ng tsura ni Vice Mayor Jeffrey Ganson. Binlan taman bisan jutay lang. Respeto sa aton sinikaw galingon. No? Partikularmente sa mga elected official. Binli nyo man bisan jutay lang. Respeto ang inyo kaugalingon. Hindi ka mo sagad ka binastos kag pasipsip. Ha? Sa aton sini nga mga kauturan. Kay kalaway lang tawon sa aton sini matag palamati. Magluwas lang kon may mando. That's another story. Sa aton sini karon nga mga kabombo. Pero kung wala man lang, kung naka-pledge na kamo iya sa kay Mayor ngang support nyo ara sa iya, upod sa kay Inday Raisa Triñas Chu, upod sa kay Vice Mayor Jeffrey Ganson, and the rest sa mga nagapari-elect kag magapapili sa pagkakonsihal, well and good sa aton sinima kabumbo. Ano pa na iya nga balasihan, ano pa na iya nga talaksan nga ako si Ninito Tarugtog, punong barangay sa barangay Munay, no? Nagasuporta ako sa kay Mayor Jerry Triñas, kay Vice Mayor Jeffrey Ganson, kay Inday Raisa Triñas Chu, kag sa mga nagapapili sa konsihal, hasta iya sa Ilonggo, Uswag Ilonggo Party List nga sa kay Congressman Jojuang, ano pa na nga pledge, ano pa na nga pagpakita sang suporta kag loyalty sa aton sini nga mga kabumbo. Dibla? Kay kung sa drama pa sa bumbo, dibla, bumbo kay sa Manila, diri sa syudad, 181 na kabarangay mo. Ay ka 181 mo barangay Munay. Hambal sa kilala ko, ang barangay kapitan dira, si punong barangay Ninito Tarugtog. Sa aton sinima ko. Tiyan mo na. Dibla? Di kabay pa. Sa aton sini nga mga kabumbo, mangin bilin kita. Sa nga pag-respitar o respito, man bisan sa aton na lang sini nga kaugalingon. Sa nasiling na naton. Sa liwat, kung ginaprisar nyo niya ang bulig ni Inday Raisa, kay kung lang taon ta, kag makita taman, nakabulig na ginman, kag damo mga programa ni Inday Raisa through Mayor Jerry Triñas, kay siyempre executive assistant siya sa niya sa amay mo. So bisan pa paano, gabulig ini siya sa mga pumuluyo sa syudad sa Iloilo. So kung ginaprisar ninyo ang iya sining bulig, pwede ginaway gid sa may nagapugong sa inyo, ngay paskil man dira ang iya sining itsura sa inyo barangay hall. Pero hindi nyo lang niya pag-iilis sa kay Congresswoman Jan Barunda nga itsura, out of respect sa aton sini nga mga elected official. 22 minutos sa kaligad sa takna sini nga launa. Pagbalik nato na banwa dugang pagin sini nga mga balita kag impormasyon inagi. Singgitan ni Councilor Romel Doron kay way ginaktuhan kuno ni Councilor Sedfrey Cabaluna ang ginaduso niya sini nga resolusyon nga nagapanawagan nga i-reevaluate ang implementation sa Public Utility Vehicle Modernization Program and sumungman the Enhanced Local Transport or LT, Local Transport Route Plan
diri sa syudad sa Iloilo. Balikan tayo na matapos sa bilang kaimportante nga mga panumdum. Oras naton 23 minutos na nakaligad sa tak ng alaw na. Buong mundo nakatutok sa Paris 2024 Olympics. Huwag magpahuli sa pambihirang paligsahan. Banggaan ang lakas, bilis at talino ng pinakamagaling na atleta sa buong mundo. Ihahatid yan live and direct mula sa Bombo Reporters sa Paris, France. Nagbabalita mula sa Paris, France. Journaliste di Buko. Nag-uulat. Makakakuha na naman kaya ang Pilipinas ng gold medal. Ang Bombo Radio Philippines maghahatid sa inyo ng isa pang makasaysayang sandali. The Paris 2024 Olympics, July 26 to August 11. Go for gold, Pilipinas! Fast Paradio Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for July 28 to August 3, 2024. Ang August 2, amo ang first Friday of the month. Ini ang ika-12 nga promesa ni Jesus nga ginhambal pinagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I promise you, in the excessive mercy of my heart, nga ang akon all-powerful love ang igahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa First Fridays. Sa siyam ka consecutive months, ang grasya sang final perseverance. They shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments. Ang akon divine heart among ilamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa La Tolda sa August 2, magasugod alas 5:30 sa hapon. Ang Rock Station Band is very excited nga magbalik liwat sa stage to give you one exciting musical show sa concert at the Plaza. Mangin inyo, umpisa alas 6 ang gabi sa August 3, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang iga-paraffol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Agosto 4, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa La Tolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, pangayoon naton sa Ginoo nga padayon niya kitang hatagan sa kaalam kung paano malampuwasan ang mga challenges sa ginapaabot nga weather abnormality nga amo ang La Nina. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community in a progressive country in 2024. Pinaagi sa mga masunod, maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs, patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preskang hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga.
Ang pinakadumaan na nga international business organization sa Pilipinas, amo ang Iloilo International Chamber of Commerce nga gintukod sang Ilonggo nga si Don Esteban de la Rama sadtong 1924. Si de la Rama nagserbi nga general sang panahon sang Philippine Revolution kag nangin senador sang pungsod halin sang 1941 tubtob 1947. Sang 1923, gintukod ni de la Rama ang Panay Electric Company. Magluwas sa interes sa industriya sang kalamay kag kuryente, gintukod man sang ila kompanya ang De la Rama Steamship Company Incorporated sa Iloilo nga mo ang nagbiyahe sa Iloilo kag Negros. Ang duwa sini ka barko nga Don Esteban kag Don Isidro ang ginpasad pa sang Frederick Krupp Germania Shipyard sa Kiel sadtong 1939 kag gingamit bilang troop transport para sa US Armed Forces sa Pacific Theater sang World War II. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga napreparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag, enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mo ang imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa iban nga anggulo, agod makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente.
Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sang insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bango dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan para mangin safe kag healthy ang pagkaon sa imong pamilya. Maglikaw sa tuman ka matambok, maasin, kag matamis nga mga pagkaon. Basahon sang maayo ang label sa mga balaklon kag i-check gid ang ilang nga expiration date. I-check sang maayo ang ginabakal nga karne kag isda agud makalikaw sa diarrhea kag food poisoning. Likawan naman nga magbakal sa mga unlabeled kag ginrepack nga mga pagkaon. Kung ginrepack gid man ini nga mga pagkaon, kinahanglan nga mayara sa gihapon ini sang husto nga label information. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maghinot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency. 37 minutos na nakaligad sa tak ng alaw na balik sa Bombo Anay sa Udto. Standby, Bombo Angel Tan. Anong sistema nga naglabot sa punto? Nga nagsinggit iya si Councilor Romel Duron nga inagi sa sesyon sa City Council Cagaina. Ang ginsinggitan niya si Councilor Sedfrey Cabaluna. Anong gintunaan gid sini? I-check na to ng follow-up report ni Bombo Angel Tan. Diriman sa ton sinigapag Pangalaga Gel sa report na please kami. Napasinggit diri Bombo Cham sa Iloilo City Councilor Romel Duron nga inagi nga storya sa bahin sang sesyon sa Iloilo City Council. Subong nga adlaw ini matapos nga tigin question niya mismo si Iloilo City Councilor Cedric Cabaluna kung ginhimo ba niya sini ang iya responsibilidad sang ginrefer sini sang konsehal ni Councilor Duron sa iya komitiba ni Councilor Cedric Cabaluna ining resolution sang 2 months ago ni siyang resolution Bombo Cham nga nagapanawagan sang re-evaluation sang PUV MP. Ang pagbaisay sa duha ka mga konsehal, amo to Bombo Cham nag-ugat sa amo sa nga punto kung sa diin nga to ginrefer ni siya ni Councilor Romel Duron ang resolution niya sa komitiba ni Councilor Cedric Cabaluna bilang pagrespeto kuno bilang chairman sang committee
on transportation. Kag kumadumduman sang adlaw nga ginpatawag ini sila sa committee hearing si Councilor Romel Doron, it turned out nga wala ini siya naka-attend Bombot Siam. Kay bangod man nga initially kuno diri nga information man, wala kuno ini siya nakabalo or wala siya ginhatagan sang report sang iyang staff rason nga wala siya nakakadto personally. Kaga ginpathag man diri ni Councilor Cabaluna sa iyabi nga pag-saysay subong adlaw kay nag-propose si Councilor Romel Doron sang another resolution nga nagapanawagan sa Office of the President sa Congress sa re-evaluation sa PUVMP. It means do gin-reiterate na lang Bombot Siam ining resolution niya subong nga adlaw. Kagati apan explanation diri ni Councilor Cabaluna do medyo lawig ini kuno according ni Councilor Doron kag do sadto tani kuno nga iya dapat ni responsibilidad kaning kinobra niya. Pero with this one Bombot Siam do nagkinitay gid ni sila nga duwa kag ang pagpatag or ginsinggit diri si Councilor Romel Doron nga tito inaki ni nga storya ang sige-sige kuno nga pagpatag bala ni Councilor Romel Doron. Kagati ang matabo diri kun tali Bombot Siam nga do naka-line up ni sa committee hearing another committee hearing ning resolution ni Councilor Romel Doron do kumbaga since ka naglampas na ang turn or ang tsansa sang ining resolution ni Councilor Romel Doron kagti ginpalikod naman ni siya do line up naman sa iban nga mga committee hearing since madamo ang gina-hearing sa committee ni Councilor Cedric Cabaluna. Pero ang punto diri ni Councilor Romel Doron within 30 days based on internal rules Manila, dapat within 30 days makahatag sang recommendation ang committee ba ni Councilor Cedric Cabaluna, either i-deny ini siya or i-approve nila for recommendation Bombot Siam. Pamatyan ta bala ang kabahin diri sa nga pagdinaisay ni Councilor Cedric Cabaluna kag Councilor Romel Doron. I referred this matter 2 months ago sa imo. What did you do? You sleep on it. You are waiting for me. You are waiting for me to do my job. I was giving my opinion. Even without me, you can do your job. What did you do? 2 months. Imagine. Now, you are making a long and kilometric speech just to have your point. Mr. Come on. Order, what do you want me to do? To be present? I have already given my opinion. You are supposed to make a report 30 days. Okay. You're already against the rules. Now you make your own comment longer than my proposed resolution. Tani mo na in-address mo. Okay, let's have order. What the fuck? Reminding our fellow councilors to kindly address your question or your comments to the presiding officer. And Mr. Chair would like to move for a 5-minute recess, please. Okay, So move. Recess na yan. Boy, ka man bubra. Why you wait? Kaya mo naging 30 days. You're given 30 days. Under the rules, what's under the rules? Exactly. Ano na kasubok? Ano na kasubok? Even without me, you're the chairman. You can recommend on this motion. I know you're supporting what you're making too long. Di pa ba yan yung itulugan mo? You're the chairman. Di na, when you check the report mo. Hindi maski kumahin ko yan, bravo obligasyon mo na, either you deny or recommend. Yes, admitted. Actually, ipili mo nga ipasal to. Pwede mo ipasal to, but with due respect, hindi, ano sa rules? Bombot Siam na batian sang mga kabombo naton diri ang kabahin sa nga pagdinaisay sang duha ka mga konsihal. Pero sa nag-move forward naman diri ang sesyon, may isa diri kado sa another ni siya nga kuana nga agenda do another naman nga topic nga tito okay man ang ila relasyon do
nagkuan man sila do nagtugdoanay man sila in a manner bala nga to very civil probably part lang man ni siguro sang pagtalakay Bongbong Cham sang resolusyon na at the end of the day na pasar gid man ang resolusyon nga nagapanawagan sa pag-reevaluate sang CUVMP bangod man adi sa letter of recommendation or letter nga nabaton sang opisina ni Councilor Romel Doron nga paghatag nila sang concern regarding diri sa modernization project. Pero ang ginapunto man diri or like tingwaan taman nga kuwaan sa iyang statement si Councilor Cedric Cabaluna apang nagwala naman ang inisyo ng sabat Bongbong Cham bangod mati nagapati na siya nga naplastar naman niya sang maayo ang iya nga mga ang iya nga punto based sa City Council kaina. At the same time, nagalaing man ang pamatsyag sang konsihal. Tungod niya pero ano plastada, Jelao? Anong plastada? Anong ginpatpat paginiya ni Councilor Cabaluna before nga nag-ibwal si Atty. Romel Doron? Ang iya malang di Bongbong Cham, una-una, gin-explain niya nga wala ay nakahatag sang recommendation ang iyang committee ba. Una, bangod kay amo to ganing wa siya kuno nakakadto sa hearing bala Bongbong Cham nga ni arata ni siya scheduled nga hearing pero nakalinya pa bangod man kay minakauna na or since subong adlaw naka-schedule kasi amo sa ni may nagakulat nga nakalinya na nga daan nga mga schedule nga committee hearing. Once kay nakalampas na ang schedule ni Councilor Romel Doron, it means nga ibutang naman ini siya sa likod in line sa iban nga mga nakalinyaman nga mga committee hearing. Pero ang punto naman diri ni Councilor Romel Doron nga tani within 30 days ng internal rules, nakahatag ang committee ba ni Councilor Romel Doron sang Councilor Cedric Cabaluna rather Bongbong Cham sang recommendation either i-deny o kung i-approve. Kaya amo to gani kay wala di presensya kulang ang facts pwede man na i-deny kuno Bongbong Cham. Pero ang mga papeles nga napasar niya nagapati si Councilor Romel Doron na enough naman ato bilang basis man abi sa mga recommendation sang committee ba ni Councilor Cedric Cabaluna. Kagdo may upod ni si Councilor Cabaluna nga mga were addressed to Bongbong Cham sa resolution kaya inkaro man niya nga hindi ini siya again sa panawagan sa City Council kung amo gid man tong decision sang majority nga panawagan. Ang iya to nag-suggest ni siya nga butangan sang iban nga mga were assess like abi nga ibutang sa were assess nga ang Iloilo City nakauna na nga compliant kag amo ning mga status like mga facts bala Bongbong Cham punto diri sa Councilor Doron niya tani ubra ka na lang sa imo kuno nga imo nga resolution kag tito responsibilidad man kun tani bilang chairman sang Committee on Transportation Bongbong Cham. Dahil hambal to sang kontingan nga daw ginatulugan niya ang responsibilidad isang amo to ang sa committee hearing kung tani bala nga kinanglan sang recommendation sa asang time nga una pa lang nagpasar ang konsehal sang iya resolution regarding the evaluation sang sining PUVMP. Diinto nga puntong inagi nga gintawag inagi. Ang damo ko nga storya bala Bongbong Cham nga do after the damo nga wakas Councilor Cabaluna nagatalikod dito ang plastar diri ni Councilor Doron medyo layo siya sa podium samtang nagambal nga inagi nga storya do bala do samtang gasmerk do gakadlaw na bala nga do pang-insulto amo to Bongbong Cham do medyo nag-initay man tong istorya bangod man sa amo sini nga plastada dito pag nag-impwal man ang sitwasyon to the point na nag-exit ni si Councilor Romel Doron man sa session pero ang bottom line na pasar ang resolusyon ginpasar ko naman lang Bongbong Cham ginpasar na lang dayon on the floor tapos dastigay to ganing pagambal sang ilang second nga pag-approve man dayon pero si Councilor Cabaluna nag-objected or like wala agad siya nag-vote in favor sang resolution. Okay. May naplastar to nga duga nga mga were assess? Wala to Bongbong Cham na wala to plaster naman lang pero ang tawon diri balantayan kung i-input it man diri ang were assess sa bahin sang opisina ni Councilor Romel Doron. Kay may dugang ko tani nga whereas Ano. Whereas dato baghak Iloilo City Councilor ang naga paindis-indis
bangod man sa committee chairmanship, no? Hindi malipod manigara Bombo Angel si Councilor Doron, former committee chairman sa transportation. Ang current chairman sa transportation si Cabaluna. Oh. Ako tabakag sa hindi iya makita taman sa mga giho sini nila nga may balana no? Sa aton sini makabumbo una bes ganaan palpak ang LPTRP ni Doron. Oh, na correct ini sa tsimpo ni Cabaluna. Oh, ti karon gusto makabawi ni Doron kay gina-question ni ang implementasyon sang LPTRP ginapare-evaluate binalik yan ni kay Cabaluna. Pero on the other hand, sa bahay ni Councilor Cabaluna nagpatawag si isa ka committee hearing para ma-lay down kung tani ito parang pamatian bla. May kakulangan man sa bahay ni Councilor Doron kaya why siya nagtambong to. Bala mong ginapatawag mga sindiro pa dala mo karga tapas. Tapos nagpagwa ko nung sang opinion niya si Councilor Doron. Regarding sa mo sa to iyang matter. Kung nagapagwa siya sang opinion niya, official opinion bala to, ginput into record bala to para nga balasihan ni Councilor Cabaluna kay hindi kita makasigurado kung nabalaan ni Councilor naintindihan ni Councilor Cabaluna nga sa internal rules sini nila within 30 days dapat iya maaktuhan mo ang isa ka resolusyon kung ni-refer sa imo siniya nga committee ba. No? Of which my point si Councilor Doron, titani, sa sulod sa 30 dias, ginaktuhan niya. It's either nga ginaprubahan niya to or gindinay niya para nga mabalaan. Kung ano man ang masunod sini nga lihok kay mo ni Councilor Doron to regain his popularity kay hindi pa mga dula-dula sa paminsaron. Sang mga Ilonggo, ang kapalpakan sang una nga pag-aprobar sang local public transport route plan. No? Sa iya sining rehimen bilang transport chairman, committee transport chairman. Do mo sinabla? Gusto man lang niya ni gusto man lang ni mabawi ni Councilor Doron iya sining kapalpakan para nga matabon-tabunan man to kag ti siyempre kung matigayon through his effort pwede tikal-tikal to sa kapihan kung saan din siya makakanto. Dati ako nagduso nga ipa-evaluate ang implementasyon sa public utility vehicle. Kaya damo ko nakita nga diferensya. Pero siya man nagduso to nga implementar ang LPTRP. Bisan nga hilaw, malasado kag way gintunan sadto gel. Kaya mo na ibang botsam ang do ginakalman di subong. Ang do ginapuntuhan man kag na istoryahan. Kaya ang ining problema bala sa implementation do medyo questionable gid man pero with this one ang taon naton kung ang whereas ni Councilor Cedric Cabaluna nasulod ni siya sa resolution ni Councilor Romel Doron at the same time kung mangin ayukay ni bala ang relasyon sa duha ka konsehal knowing isa man lang sila ka partido bombotshop. Di bala si Vice Mayor Jeffrey Ganso nagpagwa sa nga do memorandum last time may kantanan sa mga pagtawag sa kung ano man dira sa mga konsihal nga dapat kunara sila sa sesyon mapabili nilang mayo sini iyang pinamatasan. Nadumduman mo to, Jel? Tong kay Councilor Cabaluna man sadto kay Councilor former Councilor Nava Bambotcham pero upon checking diri sa opisina ni Vice Mayor Jeffrey Ganzon wala man kuno sang memorandum. So ara sa internal rules nga dapat ang proper decorum kag ang proper behavior sang mga konsehal ara gitman. Pero when it comes sa inaway to bigat wala kuno sang record diri ang opisina ni Councilor ni Vice Mayor Jeffrey Ganzon Bambotcham. Do tinampuhaw klase sitwasyon niya to now nagligad to interview ta di siya nga mapagwa sa memorandum circular tapos subong wala naman kagara man sa internal rules ginago amo ning plastada sa City Council pero amo to ganihang bako Bambotcham after sando binaisay nga medyo init ni nga plastada doon kuha naman lang sila doon ayukay man sila nga duwa ang duwa ka konsehal nga ni si Councilor Cabaluna at si Councilor Romel Doron
mangod man abi kay basi kuan lang part lang man sang obra Bongbot Sam ining kuan ining ginakabahin sang do pagplastar nila kag kabahin man ining mga gamay-gamay nga kuan puro ba isay pero tigo matapungulay do sila kay na Bongbot Sam do kung wala lang nagpatunga kag minagpugong sa ilang duha. Sa sunod sa mga konsihal, hindi ka mo sagad kapugong-pugong, lilintukin sa babae na sila magtinapungulay. Nagbutong mo to si Councilor Rudolph Canzon, si Councilor Doron po talikod, di ba mo siyam kay na mo. So, tapos si Councilor Miguel Tranyas, wagid, doon sunod man si Councilor Romel Doron, tapos kay bala mo si Councilor Migs Trinyas, amigo ni sang tanan. Bombo Angel. Kag sa personalidad yan ni Councilor Migs Trinyas, peace-loving people, makita mo niyang aura ni Councilor Migs Trinyas, do hindi kaniya kapaminsar siya nga magpanapungol, magkun ano dira nga violente o kun mangakig, no? Ang ano nga daan ang datingan yan ni Councilor Migs, sakto na siya siningalan, Miguel Migs, Migos ang tanan, Trinyas. Gusto yaman tani ito nga mapunggan kag hindi na mag-init pero kung saan no pa bala, ang guwaya sinikaron iya, Bombo Angel, napasar ang resolusyon pinaagi sa pagpamwersa. By using force. Kag pinaagi sa pagtawag sa imo sini nga kulig nga inagi. Ang pinamatasan. Amo niya nakita ko karon nga rason kung nga naduso ang resolusyon. Pero in terms sa pagsunod sa husto nga proseso, correct me if I'm wrong sa mga kabumbo naton dira, duay ko yan nakita nga husto abe. No? Kay ti ako ginalantaw ko man ang punto, nagpatawag ang proponent, nagduso sa isa ka resolusyon. No? For study reports and recommendation. Okay. Now, si chairman gusto magpatawag sang committee hearing sa aton sinima kabumbo para nga maplastar ang tanan kung anong gusto sa nga proponent sa nagaduso sa resolusyon o idigadi sa committee hearing o galing kiti wala. Ti paano yato mabalaan karon sa aton sinima tagpalamati? Do parehas na bala Bombo Angel nga gusto mo ko iakusar. Gusto mo ako iakusar kay man ginhimuslan ta ka. Ti karon sang ara na kita sa korte, why katoy mo yan nagkadto? Ti sino karon matindog to nga witness nga makapamatod nga ginhimuslan ta ka or may ginhimo kung nga malain abi sa imo? Ti paano na karon iya ma-materialize or paano mapatod nga mayara sang malain nga lihok abi? Paano abi karon sa bahin sang isyu nga ni paano pagid? Kiti of course may nabalaan man si Councilor Cabaluna kaysa nagpadayon isang may kantanan sa isyu sang LPTRP sang Public Utility Vehicle Modernization Program. May mga nabalaan man da siya pero may gusto pagid iya nga idugang kag may mga nabalaan man kag mga issues man nga nasiplatan si Councilor Doronti, paano nila kinakaron? Matingob. Kung why to siya nagkanto, kag hambalo niya lang yang ati, nagpagwa na ko ya sa akon opinion. Tapos, kung lang taon ta sa internal rules, may kakulangan gin man si Councilor Cabaluna, kay ti dapat, kung anong sa internal rules, kung anong sa proseso, aktuhan mo daw within 30 days, kaya mo nang nakabutang din sa pagsulundan ta. Iwaay, kay ginahulat iya kuno nga mag-conduct sang committee hearing nga ara gid si Councilor Doron. Ti kon mag-amo man lang na, lilintukin siya why pulos mga konsehal ta mag-amos ni. No? Patawag mo sa committee hearing di mamagkadto. Padalaan niya lang ka staff ya. Ti kon ano kung tani na yang iya sini nga concern, mayo tani ko nang staff ya robot kay kung ano tong hambal ni Doron, amo man ang hambal o kung sino man dira nga mga konsehal da, amo tong iwakal yaman, pariyo sila paminsaron sa iya nga staff. Titani, staff yan na lang ipakonsehal ta. Gumos na bla?
Bumbo Angel? Oh? Siyam, pero tiyang do puro punto, diri sang konkihal ni Councilor Doron, nga ang iya ko nung mga statement the last time is enough na, bisan hindi siya ko na mag-attend, kay kumpleto naman ko na ang iya nga standpoint o iya statement, so enough naman ko no bomot siyam, pero kung balik-balik... Di niya itong ibuyan statement yaw, may ginpagwa siya nga official statement na documented? Dukwa naman ito bomot siyam, that time sa resolution bala, do in paper nga resolution naman lang man tong iya nga punto, kag at the same time, tong first gig na pag-propose niya sa resolution bomot siyam, doon mo naman lang pagkonsihala. Doon mo lang iya ko nga punto, pero kung balik-balikan ta, kung nag-attend lang tani si Councilor Romeldron, if ever bomot siya so hindi naman siguro maglaway ang istorya nga amo sining kagilayon man guro na kwani natigayon ining pagpasar sang resolution sa bahin sang City Council kag sang abihat nag recommendation sa komitiba ni Councilor Romeldron, Councilor Cedric Cabaluna. All right. Ini si Bombo Angel Pichilgertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radio, Bombo! Salamat gid Bombo Angel Tan. Ano ang trabaho sa aton siniiya nga mga konsihal? Ano ang trabaho sang isa ka legislator? Madihon sang ordinansa? No? Kang iban pa nga mga function dira abi nila. Kung ang kilala ko, paamo man na ila trabaho, Bumbutsam? San o sila mo makita sa City Hall? Ti kada may sesyon, kag kada may committee hearing. Kag kung ano man din ay patawagi, subong aras na permi, kitilapitan na leksyon mo, mga tampuaw. Pero seriously speaking, sa aton sinima kabumbo, dugay pa kung butan tabi, dugay pang eleksyon. Oh? Saan mo lang yayan makita ang konsyal sa ilang opisina? No? Kada may sesyon lang. Kada may sesyon, kung may committee hearing nga invited or kinahanglan ng presensya kay bangod nga ara sa ilang komitiba or may concern sila, so on and so forth. Sa aton sinima kabumbo. Ti pagkatapos sila Bumbutsam, ano dayon? Ti wais law brae! Why na eh? Amo na banwa nga ti sadto ang mga Ilonggo, ang mga taga-syudad sa Iloilo, uhaw-uhaw. Siling nila, dapat mga konsihal naton, mga abogado. Kay tisaulado nila ang layi, kay kinanglanon sila nila para sa pagdiyon sa mga ordinansa, regulasyon, kay pagsulundan diri sa syudad sang Iloilo. Tisubong damo-damo na abogado. Nga konsihal naton, Attorney Cabaluna, Attorney Doron, Attorney Parcon. Sino pa yan? Basta may na-miss out ko? Attorney Sarabia. Anong nakatabo? Sa aton sinima kabumbo? Si Vice Mayor Ganson may law units man eh. Anong nagkakatabo banwa? Imbis kay silang mas labi kung tani iya nga may know-how sa mga legalidad nga ang ginalauman naton gamiton nila para nga makadihon sila sang mga maayo, mapinuslanon nga mga regulasyon kag ordinansa para sa mga pumuluyo. Anong nagkakatabo? Isa kag isa sa ila, hilabi na ining si Doron kag si Cabaluna, gapatayog-tayog ihi. Sa aton sini nga mga kabumbo, nga imbis kung tani, kay isa lang kamuda tanan katuhog, subong,
Kay sadto, may oposisyon pa nga nakasulod. Si former councilor na ba? Pero subong isa na lang kamo dira katuhog tanan. Lilintukin siya, may naway pa kamo? Mabinaisay pa kamo? Sa aton sinimatag palamati, tiangwa sina karon. Oh? Ang nagapangibabaw sa City Council, hindi iya kung taning gilalauman naton kay damo ang abogado dira, mambal kita bao puwerte ang syudad sa Iloilo katahom mapinuslano ng mga regulasyon, mga ordinansa, mga pagsulundan kay man inabogado nga style ang plastada. Timayo magdihon sa mga ordinansa, subong ya inabogago. Oh? Di ba? Por Diyos por Santo. Maglagan si Melcaryon, konsyal, butuhong ko siya number 1 na yun. Oh. Hindi mo lang yung galiabot sa lingong abogado ka, pwede ka na magkonsyal. Di ba? Oh. Prisilugo, din ka na, no? Din ka na restro? Taga-badyangan kag limo. Abi ko taga-syudad si Iloilo. Kaya kung makadesisyon nga maglagan ka, isimo lang ko yung buto, no? Oh. Oras, 4 minutos na nakaligan sa takna sa alas 5. Alas 5, kita mo. Lapaw na ko. Alas 2 pa lang. Nano ka man mo pumbutsaman. Oh. Standby sa aton sinima kultural. Lapaw rin kikita sa natin. Pero, dahil lang, bumukris liwatabe. Pakita sa kon. Oh. Ang palengke draw naton sa Sabado siningadlaw, Agosto 3. Agosto 3 na ang Sabado. No? Agosto 3 ang aton siniya nga palengke draw, hiwaton naton sa Leganes Public Market. Leganes Public Market ang aton sininga palengke draw. Sa mga kabombo naton, tutok lang kamo diri sa Bombo Radio kay iplastar naton dugang nga may information kung di ka mo maghulog kung di kami maplastar sa amon sini nga mga drop boxes dira para nga makahulog kamo direktamente, no? Makapasakop kamo sa suwerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM. Iban sini nga mga balita kag impormasyon tugyanta sa Iban Sini Manusim Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kapol namang program ko po naman sa kay Tita Regine. Panahin lang kamo sa pag-upod sa pagpalayag sa Bombo Radio Iloilo. Pinagi sa aton sining mga social media platform katulad sa Facebook Live, YouTube channel, Bombo Mobile App kag syempre as always ang ginatutukan gid sang kadaman diri sa syudad ka probinsya sang Iloilo. Labot patatukan isa Romblon kag sa Palawan 837 kHz sa inyo sining radio dial. Mas nagabaskog kag nagdami subong aton sining signal gani sa mga kabumbo naton dito iya sa may area sang Ruwas to ginabirada tanatong ganito damo pati nagapamati sa Bombo Radio Iloilo sa Bombo Radio Ruwas. Joke only. Standby na no sa aton sining mga kabombo. Ini mo lang mo ang kurman Bombo siya mablang cover kabilin sa imo sa manenay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for July 28 to August 3, 2024. Ang August 2, amo ang first Friday of the month. Ini ang ika-12 nga promesa ni Jesus nga ginhambal pinagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees ng Sacred Heart of Jesus.
I promise you, in the excessive mercy of my heart, nga ang akon all-powerful love ang igahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa First Fridays. Sa siyam ka consecutive months, ang grasya sang final perseverance. They shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments. Ang akon divine heart among ilamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa La Tolda sa August 2, magasugod alas 5:30 sa hapon. Ang Rock Station Band is very excited nga magbalik liwat sa stage to give you one exciting musical show sa concert at the plaza. Mangin-inyo, umpisa alas 6 ang gabi sa August 3, Sabado. Sa tiyon sa musical show, napulo ka mga matahom nga plaswala di Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa plaswala di Iloilo. Sa Agosto 4, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa La Tolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa misa, pangayoon naton sa Ginoo nga padayon niya kitang hatagan sa kaalam kung paano malampuwasan ang mga challenges sa ginapaabot nga weather abnormality nga amo ang La Nina. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community in a progressive country in 2024. Sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Nagalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdumgid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang, bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatibong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon na nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergency. Siguraduhon na nga may backup ka emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang Ilonggo nga si Jose Peping Tensay sang Haro, Iloilo ang pinakaunang nga Filipino nga piloto nga nakapalupad sang isa ka passenger plane sadtong 1925. Ini amo ang eroplano nga Curtiss Oriole biplane nga may ruta nga nagalawig sang 43 kilometro sa sa Iloilo padulong sa Bacolod. Samtang ang pinakauna naman nga commercial airline sa pungsod kay sa Asia amo ang Iloilo Negros Air Express Company nga nauna pa sa Japan Airlines kay Singapore Airlines. May flight inihalin sa Iloilo padulong sa Manila, Bacolod, Cebu, Davao kag Zamboanga sang 1932 kag padulong sa Hong Kong, Bangkok, San Francisco, Shanghai kag India sang 1946. Bangod sini ginkabig ang Iloilo nga birthplace sang Filipino Commercial Air Transportation. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras sang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang
electric fan. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion. Ang nag-circulate ka hangin halin sa mga fans. Ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies. Masami nga madala sa hangin ang mga yabok na nag-trigger sa allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Ang mga kun kaisa, may eksperyensyahan ng masakit na lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, kakinot ka pa sa enerhiya. Ang kalibutan ginakabug-usan sang 71% sang tubig ukon kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas ng tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi, magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events, likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic, hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahin na sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang pinakauna nga exclusive school for boys kag dormitory sa Pilipinas ang gintukod sa banwa sang Tigbawan, Iloilo. Ini gintukod sang tanyag nga Jesuit priest kag historian nga si Father Pedro Chirino sadtong 1592. Ginapahayag nga binulan pa lamang nga nakaabot si Chirino sa Tigbawan, natun-an na sini ang lokal nga lingwahe nga Haraya nga amo ang ginapatihan, ginhalinan sang Kinaraya. Nagsulat man siya sang catechesis sa pulo nga Haraya. Si Father Chirino upod ang isa pa ka Jesuit brother nga si Francisco Martin ang nagtudlo dito sang catechism, reading, writing, Spanish kag liturgical music sa mga kabataan sang mga prominente nga pamilya nga Ilonggo kag Espanyol sa banwa. Sang 1975, nagpahamtang sang marker ang National Historical Institute sa banwa sang Tigbawan bilang pagkilala sa amo nga maragtas. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko.
Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number one at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon, maayong hapon gid sa inyo mga kabombo. Ari na naman kita, mag-uubdanay na naman kita sa sininga hapon sa Lunes, Martes, Miyerkules. Last day for the month of July. Are you not excited to welcome August tomorrow? Gusto na kita. And let's be positive, no? Manila tigkiriwi, hindi makasurvive gid kita sa inaya. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program. Kag-ari kita para nga magdulo na naman sa inyo sa aton nga mga istorya nga aton kuhaan sa kalingawan. Sa sininga hapon, hindi lang kalingawan, kundi mga motivation, something that could inspire us, something that could guide us, and anything, no? Nga makahatagid sa aton sang manami, nga mga giya para sa aton man nga pagpangabuhi. Kung kaisa makilig-kilig man ta, kung kaisa mahibi-hibi man ta. Gani ka mo man ha, sa inyong mga istorya dira, i-email nyo lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat sa gihapon and then ipadala lang sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. Alert lang da sa kay Capricorn. I know nga nag-email ka sa iyong mga story. Well, ikaw ang nagdaog last week. So, paliog na lang, no? Paki-email back sa akon if you would be available sa sininga Saturday for the interview, 2:00 ang hapon. Kabay nga ready ka na. Kung ara ka sa abroad, paliog na lang pabalo sa akon diri. Or if ari ka man lang diri sa Iloilo, liog lang pabalo if you are willing nga magkadto diri sa studio sa Bombo Radio. Alright? Sige mga kabombo, ari na kita sa atong pabati sa atong abahanan para sa inyo from Albert Aculado, pang-welcome. I need your love. This is Tita Regine and this is KLP. Good afternoon. I need your love, you brighten up my day. When I'm with you, happiness never fades away. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I'll keep this love burning in my heart. I hope somehow along the way our love will always meant to be. Oh, please believe in me that I need you. I need your love. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I can't forget you, and it won't be easy.
cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. Girl, I need you, I need your love. Girl, I need you, I need your love. Girl, I need you, I need your love. Girl, din ka na. Wanted ka. Diri sa KLP. Di ang istorya mo. Oy, si Madam Karen and si Yayang. Basi kung may mga istorya na kamutira nga ready na. Pwede nyo mapalupad na. No? Through email again sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Mayong hapon sa inyo tanan-tanan. I hope ara na kamudira sa inyo nga pinaka-comfortable nga pwesto. Mabasa na ko ha. And of course, ang first story naton, bao kalina ni sa pinakamapisa naton nga letter center almost every week. May gina-share gid sa ating nga mga very interesting nga mga stories from Indy. My dearest, Tita Regine. Good afternoon to all staff members of Bombo Radio Philippines, especially sa inyong tita, sa tanan yung mga listeners, mga letter senders ng KLP. Insa, Tita Regine, ang duha nga Jaka cardinal sins, dalok kag tamad, way gid nagabulag. Tama, gid sanda ka sweet mag-imaw, do hindi gid makakas. Hindi ayhan si Juan nagadinalok do lang kay matamad mag-obra. Kagang ana ni Pedro, kuhao na pa nga waay paggid nagalisensya. Ay ilamdo lang. Higdaan ti mo ni Juan sa puno kabayabas, kag ngangahan kababa na ang paghulog kabayabas. Ende, ronta na magpangabudlay nga sa kaon na pa ang bayabas. Ah, ti, ano gusto mo? Tawgon ko ikaw kay Juan tamad? Naglangho si Perio, nga daw piho. Siguro na uya man nga hindi gusto. Kag-abi ninyo, ang babae matupan kaamudaya katamad nga lalaki. Kaluluoy lang. Hindi gid magtiner, kay hindi man gusto mamartir, mamutos, tanaran kag magpanaw. Biyaan na timo dyan nga nagabaruro sa higad. Bato-bato sa langit, ang maigo, hindi lang manghiris. Pagpamukaw man lang ka nagakatulog pa, nga igo magmata, alas 10 na. Damo ko kilala mo ni. Patikaw, namurag-muragan, hingagaw adto sa taramnan, makaambit sang aranyon. Anho na pa, hay pag-abot na, no moron, tanan nga aranyon. Karon, maipaambit ako kaninyo. Siguro tita, mapayihom ka man sining episode ako ipasakop subong kanimo. One of my close relatives, si Daday, nag-istorya sa akon. Abi ko kung ano gid ang iya nga tupik ko. Ang dalok gali, the first cardinal sin. Hambal na. Ang tao galay, indayin, kung dalok gid. Siling ko insa. Maskin hungiton mo pa sang kwarta, hindi gid matayom. Napamangkot ako. Kung anong bot mo hambalon. Amudaya, pamati, bala, kay mangayo ako sang imo remarks, tapos kuni ma-open up sa imo. Sabat ko, okay no problem, ready, start na. Start na bala, ginapahawat-hawat mo lang ang akong ginhawa. Sige na, 1, 2, 3, 4, 5. Ay abaw, siguro do hindi ka magpati kung sugiran ta, ha ha ha. Sige ron, mapati do lang ako, maskin waay mo pa maistorya. Insa nagapasuspense ka pa. Hindi ka lang mo panugid sa iba ha. Wow.
Mo gini usually intro, no? Basta mag-start na sang minarites. Aton-aton lang ni. Ay, na anong ikaw? On the air bala kita. Basahon dya karon ni Tita Regine, 2:00 kag mamati ka, ha? Ay, tuod. Sige, aton-aton lang. Wagi ko nagsala. Aton-aton lang bayadaya. Reminded me of some people. Anyway, ikaw gid lang ka dya ang akong ginsugiran. Kay hindi timo matawiris. It dila magtatatata sa iba. Ang mudaya, ha? May gamay ako nga tinago. Nag-safety lang ako sa akon maggamit-gamit. Tapos, akon to kananda gin pangbahin-bahin equally. 7 sanda tanan. Si Ayot nga hambal nanda dalok, akon ginsulayan. Gintestingan ko. Gin-message ko nga ulayhunan na ako 3 kabilog lechon manok. Kay maagi man sanda sa banwa, kay akon siya balikan diya pag-abot nanda. Kunpira ang bilina. Namangkot ang apo ko. Insa lola, may ano dyan sa inyo? Ang sabat ko, why insa kung way okasyon, hindi kita makakaon sa lechon manok how? Isudan ta Tapos nag-abot sanda, 8:00 sang aga pa lang. Hambal ni Ayot, way paluto nga lechon, subong sa banwa tita. Hay aga pa karon ko no. Di mga 10:30 hasta 12:00 sa udto, dororon luto nanda. Balikan ko lang karon, magtagpara niya ga. Tiambal ko, ay sus. Nanyaga lang kami, way lechon nga nagtupa sa lamesa. Di kundi, nagmantener lang kami sang bangros nga ginsubak sa tinola. Yuhom do lang ako, kag magulong-ulong. Hambal na, bago pa, balikan na lang. Naghipos do lang kami. Pagtapos ko ron na tao kananda ang party nanda. Diya duman ang isa. Every weekend or 15th of the month, ang pauli na halin sa city, kinaga-obra tuya. May mga groceries dara kay nanay tatay na. Maskin isa lang kaputos tinapay. Why gid it matunghol kanakot. Purya gaba dya nga mga kabataan. Sa mga dalok. Maski nahungit mo ron nga daan, nabusog ron pa'y hindi pa makapangagda o kung maghatag sa iban. Hindi kita nakadumdum, masking gamay lang nga return. Agud malipay man ang naghatag. Ay, ano ron katurubulon? Pasayluhon lang ako ni Lord. Nakamuno lang ako kaniya, way duman to inday, Ako nun ginlubong sa limot, period. Tuod ka, basi istorya lang Kag nagahinanakit si Dughan, klaro ha? I-clear out ron Remark ko, gusto ron, why ron to? Nagapasakit-sakit lang ran kabuot mo. Ang makadumdum lang sa imo, pabayita na rang hindi kadumdum kanimo. Tutal, nahatag mo ron nga daan ang inughatag mo. Samtang ikaw, husto pa sa painu-ino. Way ka na dapat pangahuna-hunaon o kung balik dun. Tayo yun ron ang imo pagpanaw sa pihak nga kalibutan. Sa pag-abot sang panahon, kung tawgon ron ikaw sang Ginoo. Husto, hindi bala? Magpakalinong kauron, isambit ran sa imo pangamuyo nga pamuklaton ang ilang mga mata, kag huna-huna, agud matalupang dananda nga number 1 ang dalok nga cardinal sin para marealizar nanda nga hindi magdinalok. After all, you have actually given an example for them to emulate. Kung pabobo lang, kag hindi makasunod sang ehemplo mo, andaron tana di adiskarte sa kinabuhi nanda. Leave them alone. Huwag ka na sarabton sa Ginoo. Ti ano pa? Satisfied ka ron sang panugdaon ko? Naintindihan mo? Oo. Bal niya, pero may idugang pa ako. Ang isa tana nga dya, ginsulayan ko man. Sang waay ko pamahatag ang parte na. Hambal ko, antes ikaw magpauli sa Pinas, baklan mo ako, touch screen nga cellphone. Naglangho, kag magsabat, hambal ko pagid, insa, hindi ko diya mabaydan dya sa pag-abot mo kung may dara ka. Naghipos, nag-abot, waay dara.
Pay nakita na nga nagakilan-kilan bago ko nga cellphone. Surulayon. Mapirahan ka semana, ginhatag ko ang party na as legacy. Karon, kung magkadto dya sa balay, may mga dararon nga pasalubong. Mayad, dahil nakaapas ang leksyon nga gusto ko ila sundon. Ahay, ano ayhan kadaya ang madang tananda sa pirakaadlaw? Ang sabat ko, amuran ang pamangkot nga hindi ron takon makasabat. Ang Ginoo ron kadia ang wahala kananda. Kung ang tao dalok kag tamad, daw ay it amigo. Kay kung ano ang problema mo, tumatahap ikaw magsumbong sa hindi mo amigo. Kay basi ikaw libakon nga dalok kag tamad pagtalikod mo. Thank you once again for reading this episode. Tita Regine, more blessings, more power to your program, and may God be with you always and your loved ones. Truly yours, in B, sang Iloilo Province. Well, NB, thank you for this story. Loaded gid, no? Sa mga leksyon, mga giya sa ato nga pagpangabuhi. Well, it is said nga once nahatag mo na ang isa ka butang, be it money, be it something material, be it a gift, no? Consider it as a gift. Wala ka na sang labot dira. Ginhatag mo na ina nga hugot sa imo nga tagipusoon. Now, what they do with that gift nga imo ginhatag is up to them. Now, ang luyag mo malang kuntani, no? Nga just like you, mangin generous man sila, like mangin hindi sila dalok, kag kabalo man sila, nga mag-share balik sa imo. Well, sad to say, there are people nga hindi amo sina ang thinking, kag hindi amo sina ka-generous. There are people nga ang thinking nila is that no matter how much they have, they are still in lacking. While there are also people nga ga-focus lang on what they have and not on what they don't have. Kag happy na sila. So I guess, hindi kinahanglan nga dalon sa isa ka test, ang isa ka tawo, what you did is already a good example for them to follow, for them to emulate. Pero kung silaya, hindi matandog, kung silaya, hindi nila gets, no? Ang mensahe, nga luyag mo ipalabot sa ila, well then, leave it to them. Offer a prayer para sa ila and offer ang inang imo nga luyag nga matabo dito sa Ginoo. Anyway, from your end, no, naghatag ikaw, kagluyag mo man kuntani nga sila, no, through your action, through your act, sila man mangin generous. So let's pray for them. Nga kung ano nga kaayo ang ginhatag, ginpakita sa ila, the same man nga kaayo ang mahatag nila sa iban nga mga tao. But to say nga dapat himuon gid nila ina, well, it's not within our power. It's up to that person. But anyway, what is important is that from your end, nami ang imo nga motive, kagabay, no, in their life, sa ulihi, nga may mga circumstances man, nga kinahanglan, nga kabalo sila nga mag-share, they would remember ang imo nga ginhimo, nga goodness sa ila. Alright? So thank you so much, gid sa imo, sa friend mo, in B, sang Iloilo Province, sa pag-share, sang ining episode diri sa kahapon lamang program. Oras nato, it is now 2:36 sa hapon. Magabalik kita with more beautiful stories to share with you. This is Tita Regine and this is KLP. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova.
Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan na edad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Ang pinakauna nga nahuman nga sementado nga karsada sa Pilipinas amo ang ginbansagan Montinola Highway nga nagalaba halin sa Forbes Bridge padulong sa Haro Plaza. Nahuman ini sadtong 1910 sa idalom sang administrasyon ni anay Iloilo Governor Ruperto Montinola. Ang semento nga gingamit sa pagpahuman sang karsada ang imported pa halin sa Japan. Ang taytay nga human lang anay sadto sa kahoy kag kawayan ang ginilisan man sang konkreto nga istruktura kag ginpangalanan nga Forbes Bridge bilang pagpasidungog sa American Governor General nga si W. Cameron Forbes. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps kag wala ka lang nakadipara ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ining i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek ang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Si Captain Jose Cabalfin Calugas ang pinakauna nga Filipino nga nahatagan sang pinakamataas nga pagkilala sang United States Army nga amo ang Congressional Medal of Honor. Natawo si Calugas adtong 1907 sa Leon, Iloilo kag nangin katapo sang Philippine Scouts adtong 1930. Sang naglupok ang World War II, nagserbe si Calugas bilang Master Sergeant sa 88th Field Artillery sa Inaway sa Bataan Peninsula batok sa mga Hapones sang January 1942. Nagpakita
nakita si kalugas ang tumalagsahon nga kaisog kag pagkabaganihan sa patagawayan nga nakakuha naman sang pagdayaw sang US Army rason nga ginpasidunggan siya sang Medal of Honor. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Hindi pagpakanabua ang piso-piso mo nga natipon. Bisan madugay magdamo, iniamo ang mahimo nga emergency fund sa tion nga tuman mo na kakinahanglanon ang kwarta. Abi mo, amo man ini ang makabulig sa imo nga hindi na pag-ibutang ang imo kaugalingon sa risgo, kaangay sang pagpangutang nga may dako nga interest o kun pagpamroblema bangod hindi on time ang bayad sa imo nga bills. Ang imo man nga savings ang makapaligon sa imo nga saving security sa tion nga abi halimbawa madulahan ikaw sang obra. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sang imo nga pamilya. Dapat nga tabunan mo gid pirmi ang mga pagkaon nga yara sa lamesa o kung ara sa imo kusina agud malikawan nga kadtuan ini sa mga insekto nga mahimo magresulta sa microbiological contamination. Gilayon nga ihabuoy ang mga napanos ng mga pagkaon o kung Balik kita diri sa kahapon lang ang program. It is now 2:43 in the afternoon. Attention lang dira no sa hinablos kag sa apo ni Lolo Dencio. Naga-text ako, naga-call ako, kay naga-follow up ako no kung kumusta na si Lolo Dencio, kung nagakuha na siya sa hospital, kung okay na siya, di na siya subong. Pero do wala gid mi naga-reply. Palihog lang, no? Please check ang inyong cellphone. We would also want to know. Para nga makapangumusta man kita dira sa kay Lolo Dencio. Anyway, moving on sa ating next story. This is from student mom of Lambunaw. Dear Tita Regine. Maayong hapon sa imo Tita Regine, kag amo man sa tanan nga naga-tune in subong sa imong mga programa ang KLP. Today is Saturday, July 2024. Kag ari, siguradong malipay ka kay isa na naman ka letter ang mag-aabot sa imo. Actually, ika-third letter ko na ini kag ipadala ko buwas dira kay Gracious agud idulong sa Bombo. Thank God for His ever-loving care, for the good health He always bestows on me. Bangod diri, I can still write regularly to your program. Tita Regine, luya ko isa-isay subong ang nahanungod sa kabuhi sa hinablos ng akong husband. Tago na lang naton siyang si Tom. Ikatlo siya nga bata sang magulang nga lalaki ni Banahon. May duha nga magulang si Tom, mga babae. Ang mother and father ni Tom, mag-first cousins. Bale, ang iya mother, bata sang iya lolo, nga utod naman sang iya lola sa side sang iya nga father. Lapitay ang balay sadto sang iya nanay kag tatay. Gani, masami sila magkitaay kag magkaupod sa mga ila kaladtuan. Bangod sini, nag-close sila sa isa kag isa, kag bisan mag-first cousin sanda. Nagtubo ang lain nga feelings between them, nga wala nila mapunggan. Batok diri ang ila mga parents, grabe nga laygay, kag akig ang ila na agom. Pero wala nila inigin sapak, kagin sunod ang ila balatyagon sa isa kag isa. Wala na himo ang ila parents kag relatives nga nagapamatok tani sa ila desisyon. Pero sa ulihi, ginpakasal na lang sila. May obra man ang father ni Tom, pero medyo gamay ang iya ginaganar. Gani kun kaisa, ginakulang gid sila. Nasa elementary grade na sadto sanday Tom kag iya mga magulang,
Sang mag-decide ang iya nga mother nga magpamanila kag mag-estar sa iya nga utod nga babae didto. Balibad niya, mangita siya obra, agud mag-ayo ang ila pangabuhi. Gani, upod ang 3 kakabataan, nagpamanila sanda. Kag ang father ni Tom nabilin sa Iloilo, bangod ari diri ang iya obra. Ang matuod, may marital problem ang parents ni Tom. Wala man kabisita ang iya father sa ila sa Manila sa malawig nandang pagbulagay. Sa ulihi, nabalitaan na lang namon sa Iloilo nga naman na ang nanay ni Tom sa Manila kag damo ang iya nangin manghod sa ikaduha nga bana sang iya nanay. Wala man ini maayo nga obra kag tama kapuraot ang ila nga pagpangabuhi. Nagalibod sang tinapay si Tom para lang makakaon sanda. Tapos sa elementary, naguntat na siya eskwela agud makabulig sa good sa iya mga manghod. Sang ulihi, nagtipon siya kwarta nga ipamasahe pa uli sa Iloilo. Gani isa ka adlaw, nagulpot na lang si Tom sa amon sa Iloilo, kundiin upod manamon ang iya daddy. Nalipay ang akong brother-in-law sa pagbalik ni Tom. Nagabulig-bulig si Tom sa mga obra sa balay, kag bale, ang eldest sister sang iya father ang nagsagud sa iya. Mapisan si Tom, kag mabuot nga bata. Bisan ano ang isugo sang sister-in-law ko, ginatuman niya, kag wala ga reklamo. Sa makasaylo na kami sa school campus sa Kalinog, ginkuha sang husband ko si Tom. Ginpa-enroll siya sa high school hasta matapos niya ini. Pagka-graduate niya high school, nagbalik si Tom sa Iloilo. Kag didto, ginpakuha siya sang husband ko sa vocational course. Bisan tanan kami naga-eskwela, sa kaluoy sang Ginoo, nakatapos man kami tanan. Nakaobra si Tom sa isa ka planta sang paho sa Guimaras. Upod man ang isa ko nga umagad nga bana sang bata ko nga si Sylvia. Bale, si Tom ang nag-purchase ng ilang nga office supplies kag nakasuki siya sa isa kadako nga office supplier sa Iloilo City. Diri na meet ni Tom si Lena nga nagaobra sa amuni nga establishment. Kag duha ang ila nangin anak, babae kag lalaki. Bangod duha sila nga may obra, napatapos nila kurso ang duha nila nga kabataan. Ang magulang, ang babae, nagaobra na sa abroad, sa bulig manamon tanan. Gin mild stroke si Tom, gin hospital, kag maayo na lang, kay naumpawan man siya sa ulihi. Sa mag-close ang planta sang paho sa Guimaras, nakaobra pa si Tom sa Bulacan, kundiin gin silo ang planta. Sa ulihi, nagbalik siya sa Iloilo, kag gin paestar sa ilabalay nga mag-asawa, ang iya nga father. Sang magmasakit ini, na hospital kag nag-pass away, si Tom ang nagprokurar sang tanan. Wala makatambong ang nanay ni Tom sa lubong sang iya father. Gani, daw maano ini sa kasubo. Ang duha lang nga utod niya nga babae ang nag-abot. Sang ulihi, nag-pass away man ang mother ni Tom. Pero wala man siya makatambong sa haya o lubong sini. Pati ang iya mga half-brothers kag half-sisters sa side sang iya mother, wala na niya makita. Subong, mga senior citizens naman silang mag-asawa. Okay man ila sitwasyon, kay may mga SS man sila, mga pensioners man silang mag-asawa. Hasta subong, grabe ang pasalamat ni Tom sa akon husband, nga nagbulig sa iya patapos eskwela. Kay ang ila bata sa abroad, nakalakat man sa bulig sang akon family. Kapin pa si Boben, nga nagpatigayon nga makaobra siya sa abroad. Gani pag-pass away sang husband ko, present man si Tom, ang iya wife, kag bata nga lalaki. Before closing this letter, Tita Regine, I would like to mention Proverbs 11 verse 18, which states that he who sows righteousness will sure have a good reward. As sons and daughters of God, we are to sow good seeds in all places, at all times.
God is always there, helping us to let these seeds grow. God wants us to sow what is good and what is right. To reap harvest in our life, start sowing things of goodness. A buried seed brings fruit. A selfless life reaps an eternal harvest. So bye-bye for now, Tita Regine. Until next time, and God bless. Sincerely, Student Mom of Lambunao. If we sow good deeds, no? Ang una ginayang nga malipay ang aton nga Diyos. Di ba la? When we help, when we reach out, when we support, when we understand, when we are being compassionate, when we give love. Kanami gid sina no, nga feeling ang aton nga ginahatag sa aton nga isig katawo. So, kumbaga, ang inyo nga goodness, nga ginhatag, nga ginpakita kay Tom, nag-yield gid sa maayo nga mga resulta. Kag siya man, no? Very high ang gratitude sa inyo, nga nagapasalamat gid sang dako. Nga wala nyo man siya ginpabayan, kag ang tanan, nga love and support, ginhatag ninyo sa iya, considering, no? Nga do ano man kabudlay, ang pangabuhi nga iya nga ginhalinan. And so with the good seeds nga inyo nga ginpatubo sa kasing-kasing ni Tom, inaiya something nga iya gid nga i-treasure forever. And because of that good deed nga inyo nga ginhimo, siya man, no, is also inspired to also do the same goodness para sa iban nga mga tao, knowing kung ano kanami sang feeling ang ginbilin sini sa iya. So, we help one another, we support one another, and we love one another para sa kaayuhan sang isa kag isa. Thank you so much, Gid, sa imo nga manami man gin-share diri sa aton. Student Mom of Lambunao. Magapanubalikan kay LP 2:54 sa hapon with Tita Regine. Let's take a break. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kon tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Si Anay Supreme Court Associate Justice Florence Dolendo Regalado sang Concepcion, Iloilo ang naghimo sang maragtas sa kasaysayan sang board exams sa Pilipinas. Siya ang nakakuha sang pinakamataas nga marka nga 96.7% sa Philippine Bar Examinations nga wala pa nalapawan tubtob subong. Nahimo niya inisad tong 1954 Bar Examinations. Natapos niya ang Associate Degree in Arts sang 1949 sa Far Eastern University kag abuga siya sa San Beda College of Law bilang cum laude sang 1954. Nagtuon man siya sang Master of Law sa University of Michigan nga natapos niya sang 1963 bilang isa ka Dewitt Scholar. Magluwas nga nangintanyag nga propesor sa sulod sang 30 anyos, nakilala man sa regalado nga eksperto sa patag sang criminal law.
Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo ukon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo ukon hose ang nakalubong sa duta ukon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool ukon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Nagaproblema kagid bala kung paano makasupod sang kwarta bangod sa wala tuong nga galastuhan. Better management ang kinahanglan dira. Isa ka tip abang spending awareness. Magamit sang money management app o kung pwede man nga malista mo agud nga ma-track o kung masundan mo ang imo gasto sa nagkalain-lain nga kategorya. Diri mo mahibaluan kung pila ang imo gasto sa hindi manggid kinahanglanon kaangay sang pagkaon sagwa, entertainment kag bisan ang adlaw-adlaw mo nga pagpangape-kape sagwa nga tuman ka gasto. Kung maedukar mo na ang imo kaugalingon sa sini nga mga andan mo, sigurado nga makahimo ikaw sang plano kung paano ikaw maka-improve. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist. Ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pinakaunang nga department store sa Pilipinas, ginbuksan sa Iloilo sa 1877. Ini amo ang Huskin and Company nga nahamtang sa corner Calle Real nga karon JM Basa kag Calle Santo Niño nga karon Guangco Street. Ginsuguran ini sang British businessman nga si Henry Huskin nga hinablo sang Vice Consul nga si Nicholas. Well, attention liwa dira sa kay Capricorn ang aton nga inog interview this coming Saturday. I hope available ka gid. And kabay nga ma-email mo ako informing me kung ari ka gid man diri sa Iloilo or ari ka diri sa Pilipinas or ara ka sa abroad subong. Para nga ma-set naton, no? Kag mapreparar naton ang pag-interview sa imo this coming Saturday. Ikaw ang aton nga winner, Capricorn. Anyway, sa inyo nga mga istorya dira, mga kabombo, namigid, no? Kung mapadala nyo na ina, paki-email nyo sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede isulat, kag ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Rico, ang imong masadyang istorya, daw buwas na gid ini. Anyway, thank you so much gid sa internet mga kabombo. Magasunod ang inyo nga mga ginakalangkagan gid nga mga dramas diri sa Bombo Radio Iloilo, Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, and Dear Diary. Ako naman, balikay kita tomorrow. Maraming salamat sa inyo. Sa gihapon, yan ninyo alagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.